Bajée-bajée beukah geutiek ayong. Pih alat bak dapu ngon bajée beukah geutiek. Rôh-rôh oh keunan alat-alat nyan ka jeuet peujeuet bagah basi kuah trok meulasah. Rupanya maka jih nyang ka keu, nyang goh bék lé. Ukeue meunyoe ma, umi, ureueng inong, teupeurayeuk uroe lahé Nabi singoh bajée barô, pakai jilbab, pakai bros meudua neuk, boh lipstik, boh cilak, boh beudak, pih alat bak dapu. Iwoe lakoe tangan tarik that lagoe, maulud. Nyan nyang cocok. Nyoe meunan laju, teugeutreun malaikat geujak kalon meunan laju hi. Di ôk ka lagée Indomie maté kompor ôk. Allah ya salam. Nyoe malam nyoe geutreun malaikat dari langét geunaungan bak teumpat rayeuk, peurayeuk uroe lahé Nabi, malaikat geutreun dari langét. Maka jih mak-mak nyang na neumé sinyak sidroe dua, i teungoh neuduek iklik lakée kacang, mak teubiet jak bloe, jak lakée jagong, mak teubiet jak bloe, ikeue lôn teubiet hana peue-peue. Nyang bék cutiek-cutiek jih. Kalau kupeugah meunoe kubijak kle, kle. Jadi tapeurayeuk uroe lahé Nabi, geuyue cok akhlak nyang lagak bak Nabi, masa cutiek-cutiek aneuk miet. Teubiet-teubiet jak bloe, untuk gisa baksot. Oh, teukeudi hai tem gisa lé, mak wét-wét i luwa tingku-tingku, nyang bék woe, watée geutreun malaikat, ka tuléh roh meuwét-wét. Meuseu ka hék na tingku-tingku ka sijeuem, hai tem duek-duek, hôi lakoe, tingku iron siat, kon saboh sidroe teuh. Tuka-tuka. Nyang bék poh-poh sinyak. Aneuk miet cit lagée nyan jih aneuk miet, na mantong aneuk miet, bah plueng-plueng keudeh keurôi. Mudah-mudahan singoh watée ka rayeuk jih, lôn hana lé nyang dong ateueh nyoe nyang keu nyang plueng-plueng nyan. Amin. Alheuh nyan ma ayah, tapeugah maulid nyoe nyang seunang Nabi, bék nyang seunang droe teuh. Buet nyang tapeubuet nyang seunang Nabi, bék nyang seunang tanyoe. Meunyoe seunang tanyoe, uroe kiamat han geuturi tanyoe Nabi. Nyang seunang Nabi teuh, bék nyang seunang tanyoe. Nyang keujeuet buet nyang tapeubuet bék tapeususah Nabi lam kubu. Keujeuet peureulée tahadirkan gurée-gurée, ulama-ulama, tatanyong lam rapat, meuseu nyoe-nyoe tapeugah bak maulid ék jeuet. Pasti gurée geujaweueb, meunyoe nyan dak jeuet bék. Meunyoe nyan bék, meunyoe nyan bék, meunyoe nyan bék, nyang nyoe mantong. Seuôt aneuk muda, meunyoe lagée nyan mulod, lagée nujoh. Peugah bak aneuk muda, peugét maulid simalam, peugét piasan simalam. Jadi bék peusapat-peusapat piasan ngon malam maulud. Karena kan mak capek magun. Nyang leubeh jangan lom bék dak jeuet. Watée maulud péng bék lakée. Bék lakée péng. Kiban cit teungku meunyoe hana talakée péng ngon peue jeuet tapeugah maulid. Nyoe cara. Taneu'eu dubna meukumat até keu Nabi. Meunasah tanyoe peugah rapat. Pengumuman malam Senin na rapat maulid, kheun geuchik adakala kheun perangkat desa. Beudôh beurangkat ureuëng gampông jak bak rapat maulid. Dari ikot rapat kon ka meuri ureuëng galak keu Nabi. Ban geudeungoe bak miet malam nyoe na rapat maulud. Tapi u keudè lheueh geujak kupi. Berarti inan kon hana meukumat até ngon Nabi. Kiban keuh uroe kiamat tajak cari-cari Nabi, hareuem pok, karena di donya kon hana meukumat até ngon Nabi. Tapi kheun lé gob, bojak tajak u keudè tajak kupi. Malam nyoe lôn lakée meuáh, bék lôn teubiet u keudè. Pakon lôn di meulasah na rapat maulud lôn. Ka kada kumpul keunoe meulasah, peugah titik-titik maulid. Jatoh maulid buleuen 10, uroe Senin 2020 sekian. Nyan tok peugah, tuléh bak papeuen. Nyang keu lheueh tuléh nyan kalon, soe-soe na tuléh nan, panitia maulid, kepala dusun masing-masing. Kepala dusun masing-masing panitia maulid. Jadi lheueh peungumuman nyan mandum masyarakat jak bak dusun droe, nyoe pat bak lôn 1 juta, nyoe pat bak lôn 500, nyoe pat bak lôn 300, nyoe pat bak lôn 700, nyoe pat bak lôn 2 juta, nyoe pat bak lôn 5 juta. Nyan tanpa talakée dumnan iteubiet péng. Berarti nyan keuh nyan nyang ikhlas untuk maulid. Nyoe kon cok karton jak rata mitoe rumoh, péng mulod, péng mulod, péng mulod. Kan hanjeuet, kureueng gét. Bék lakée, bék lakée. Sikalon dubna meukeumeuet até ngon Nabi. Sithon sigoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Peulom lam rapat tapeugah putusan, nyoe péng mulod 200 sapo. Na lakée kureueng, peue 200 inong tatuoh tan keadaan péng, sawét tan, padé tan lam blang. 50 mantong. Lakée kureueng lom. Nyoe ayah, neumeurukok saboh siuroe saboh bungkôh mil 30 ribée. Siuroe saboh bungkôh, 10 uroe 300, sibuleuen 900, 10 buleuen 9 juta. Berarti sithon takheun jeuet 10 juta. Ayah habéh keu rukok sithon 10 juta. Watée mulod keu Nabi, 200. Berarti brat galak keu rukok ngon keu Nabi. Ka hana iteubiet péng ét 10 juta, minimal ét 500 beuteusuet maulid keu Nabi. Nyoe pat bak lôn 500. Nyoe pat bak lôn 700. Nyan nyang lagak. Meunan cit mak-mak, suet péng, nyoe pat bak lôn na 50, nyoe pat bak lôn na 100, nyoe pat bak lôn na 200, nyoe pat bak lôn na 700. Teukumpollah péng mandum nyan keu maulud. Nyan nyang lagak. Taeu pat teuh meukeumeuet até keu Nabi. Maka jih Nabi nyoe mak, hanjeuet maén-maén ngon Nabi. Nama Nabi terpampang bak dalam syurga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terpampang di dalam syurga nama-nama Nabi. Nama Nabi nam lam rumoh, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Nama Nabi. Meutuléh nama Nabi lam rumoh, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Nyan nama. Maka jih Nabi nyoe bék maén-maén, beubeutôi peurayeuk uroe lahé Nabi, beuikhlas teuh, beucocok ngon buet. Bék peugah macam-macam bék, karena Nabi nyoe istimewa. Makhluk nyang na klik, nyang na benci lahé Nabi tok saboh. Iblih. Iblih diklik peuet pat. Peuet goe klik Iblih. Lôn kheun Iblih nyan ya teuah. Imiyup Iblih syaitan, imiyup syaitan jin. Iblih nan gét-gét. Simak enteuk kadang boh nan cuco saboh enteuk. Ha? Bék, Lakis, Walhan, Akwar, Dalambur, Matrus, Dasim. Tujoh weh. Enteuk tapeugah buet, seubot nan ilée. Iklik di Iblih, dimo Iblih, peuet goe mo. Raya-raya imo. Nyang peurtama watée geulaknat, nyan iklik. Nyang keudua watée geuuse dari syeuruga, iklik. Nyang keulhée watée geupeutreun surah Al-Fatihah, iklik. Nyang keupeuet watée lahé Nabi diklik. Padum pat iklik Iblih? Peuet. Peurtama watée geulaknat. Nyang keudua watée geuuse. Nyang keulhée watée treun surah Al-Fatihah. Nyang keupeuet watée lahé Nabi. Watée lahé Nabi beuraya iklik Iblih. Keujeuet ureuëng meunyoe talakée péng keu mulod geuklik, hana payah tanyong soe gobnyan. Neubi péng, adakala tapeugah mantong, nyoe uroe pulan maulid, taceukap maulid, weueh. Nyan hana payah tanyong lé kamoe soe. Sabab nyang na weueh uroe lahé Nabi tok Iblih. Maka jih péng bak lakée meuceukat mantong uroe pulan maulid. Watée lahé Nabi, watée lahé Nabi, na tujoh boh mukjizat geujok lé Allah watée lahé Nabi. Maka jih geuseubut dalam Lamyah Talim. Na tom mak baca Lamyah Talim, eh? Nah. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama meuseumeungeup. Nabi pih tan nibak zameun seupanjang masa. Diwiladah hana meuligan, ka lheueh khatan lahé lam donya. Até Nabi hana tom teungeut, nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neuh tan neujak lam uroe, hireuen ngon laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawan le, manyang bahô di Maulana. Nabi hantom neumeulumpoe. Maksud hana lumpoe inan kon kareuna hana teungeut. Ata na ureuëng peugah, "Mi, nan teujeuet Nabi hana lumpoe?" Hana, kareuna hana teungeut pane lumpoe. Kon meunan, kon meunan nyan. Inan geutuléh ihtilam, kon nom. Meunyoe nom ya teungeut, nyan ihtilam geutuléh lé ulama. Lam yahtalim, kan nom. As-salatu khairum minan naum. Bermula salat itu lebih baik daripada tidur. Maka jih nyang baca as-salatu khairum minan naum bék panyang. As-salatu khairum minan naum. Hana beudôh-beudôh. Hana panyang nom. As-salatu khairum minan naum. Bermula salat itu lebih baik daripada tidur. Makanya inan geutuléh kon nom, geutuléh inan ihtilam. Nabi hantom meulumpoe, maksud disinan hana roh Iblih dan hana inzal. Nyan maksud jih. Meunyoe taéh tanyoe lumpoe, lumpoe tanyoe roh Iblih dan inzal. Meuáh, meuáh, beurayeuk meuáh. Kadang ureuëng agam teuk beudôh éh payah jak umon. Jak manoe. Jadi deungon peue manoe rah ôk kan? Hana, meurumpok Luna Maya u glam. Urusan Luna Maya keudroe pat Jakarta, meudupo droe tanyoe ka manoe pat rumoh. Kareuna beuklam Iblih meunyerupai Luna Maya jak peukaru tanyoe. Jak peukaru tanyoe, jak éh-éh ngon tanyoe, jak mat-mat tanyoe, sehingga tanyoe payah jak manoe. Nabi tidak. Nabi tidak pernah bermimpi Nabi roh Iblih dan Nabi tidak pernah bermimpi inzal, tidak. Jadi geutuléh inan lam yahtalim, Nabi hantom meulumpoe. Tanyoe keu galak-galak. Padahai lam yahtalim bék-bék taboh makna galak-galak tanyoe. Peugah Nabi hana meulumpoe. Nabi na lumpoe, lumpoe Nabi jeuet keu dalil. Lumpoe Nabi jadi buruhan. Tanyoe galak mita-mita lawan ngon ulama. Lagée masalah boh fidyah kafarah seumayang. Seunang neuboh, neuboh, hana seunang neuboh, neuiem keudeh, bék na dabrak-dabrak nyan. Ka mangat that inoe, bék na seumayang-seumayang lé, jeuet boh-boh breueh mantong. Peue jeuet meunan bahasa? Peue jeuet meunan bahasa? Tanyoe ma ayah teungku pun butuh ulama, tanyoe butuh ulama. Jadi bahasa ulama bék tamita lawan ngon tanyoe. Keu lawan tanyoe nyan, ka mangat that inoe, hana payah seumayang-seumayang, tapupah-pupah mantong beuet-beuet bak kubu. Sang-sang beuet bak kubu nyoe lam peugah lé soe? Nyang peugah beuet bak kubu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i murid Imam Maliki, mujtahid mutlak, bahrul ulum, laôt ileumé. Imam Syafi'i siuroe sigoe geukhatam Quran, siuroe sigoe tamat geubeuet Quran, sibuleuen, buleuen Ramadhan 40 goe tamat. Imam Syafi'i. Geutanyoe buleuen Ramadhan na tamat? Na tamat. Tamat ateueh meja, tapeuduek ateueh kilang. Tamat. Kon tabeuet, tamat. Tamat-mat keudroe Quran. Imam Syafi'i siuroe sigoe khatam Quran. Buleuen Ramadhan 40 goe khatam. Imam Syafi'i meunyoe geubaca kitab, watée geubuka kitab, payah tôb saboh siblah. Geutôb siblah, barô jeuet geubaca siblah teuk. Nyan Imam Syafi'i. Meunyoe geubuka mandua blah, teubaca mandum. Nyan duek nan malém. Meunyoe geubuka mandua blah, mandua blah teubaca. Itanyoe mandua blah tabuka, hana teubaca. Mita lawan ngon gobnyan lom. Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, kitab Imam Malik, kitab Al-Muwatta, lam ulée, nyan ban malém. Maka nyang peugah baca Quran bak kubu gobnyan, geukheun nyan mustahab, dibolehkan baca Quran bak kubu. Rayeuk tanyoe tabangkah laju. Ka seunang that inoe, hana payah beuet beda-beda lé, pupah-pupah beuet bak kubu. Bék meunan. Na payah seumayang lé boh-boh breueh. Gampông mi na boh-boh breueh? Hana? Na. Tapi na sie kheun keu teungku ka meutamah proyek. Allahu Akbar. Seumbahyang geukias bak puasa. Ureuëng han ék puasa geuyue boh. Na geuyue boh breueh ureuëng hana puasa kan? Nah. Ureuëng tuha lam rumoh han ék geupuasa lé. Ka tuha, ka geuduek lam keuleumbu lhée boh ulée. Ulée teuôt dua, ulée droe saboh. Ka geuduek lam keuleumbu. Pajoh-pajoh ruti lam keuleumbu. Iwoe cuco, i dayah. "Eh, ma nèk nyoe, buleuen puasa mantong pajoh makanan tatuoh, tan karab maté mantong meumpeuen. Neupuasa bék neupajoh makanan, nyang maté neunteuk nah na neupuasa." Geuseuôt nèk, "Hai puasa lé lôn." Nyoe meunyoe hana neupuasa, maté neusingoh neueu teuk. Hana puasa, gadoh pajoh meumpeuen lam keuleumbu. Nyoe singoh puasa. Singoh puasa ju, lheueh puasa maté ju. Hai maksud jih cit ka han ék lé. Lam agama ka geubi buka kana posisi tuha. Kan sikureueng droe wajéb, hana wajéb puasa dan sikureueng droe jeuet buka. Ka meunan geutuléh lam bab puasa. Sikureueng droe nyang hana puasa, sikureueng droe nyang jeuet buka. Makanya puasa nyoe nyang han ék geuyue boh breueh. Dum puasa geuyue boh breueh, maka ulama geukias teuk. Berarti puasa ngon seumayang soe rayeuk? Puasa geuwahyu, seumayang gacok. Na lakoe pajoh bu sawo, ipeugah lé peurumoh, keunong kuah ie. Teungoh pajoh-pajoh bu maté lampu. Maté-maté lampu, pajoh ju lam seupôt, ék jaroe ngon babah ka meuho culok kan. Pasoe ju na lam seupôt pajoh bu. Abéh pajoh bu, jieb ie lam seupôt cit. Aleuh pajoh bu tan cit hu lampu. Aleuh geurah jaroe lam seupôt, gak tamong lam kama. Nyang geusampoh abah pih ngon tutôp pintoe. Hana seureubèe, tabah na deuh maté lampu. Nyang keujeuet tutôp pintoe itam siblah. Sampoe-sampoe abah lakoe sabe. Jadi beudôh lakoe ya éh. Ya éh siat gohlom suboh, baru po 5 lah. Hai suboh po 5 lewat. Jadi bak geuéh meuteungoh teuk, poh 5:30 beudôh peurumoh, beudôh seumayang suboh. Seumayang, puasa tem. Beudôh lakoe gak seumayang ka. Huh, teungeut usiak nyoe. Geuteulam babah meujeulabah. Peue nyoe lagèe beuneung. Lampu ka udeb. Gak lhôh lah bak ceureumen, bang geu ka ôk. Ôk agak panyang bacut, ôk ureueng inong trok ôk punggong. Ureueng inong jameun panyang ôk ôk punggong, ureueng inong jinoe ôk geuh iku piôh. No. Teujaga aneuk miet teungoh malam hana toh piléh, toh yah toh mak. Ha, jadi ka keuh geutarek, uma panyang agoe. Rupanya ôk ka itamong lam pruet. Nah, meunyoe geutarek, bateue puasa, sabab ibarat muntah. Han tarek, hanjeuet seumayang, karena ôk meusambong kotoran. Nyang kiban nyan. Meunyoe geutarek, bateue puasa. Han geutarek, han jeuet seumayang. Ka geugeuhah ju lam kama teungku sampai seupôt. Mungken geutamong lam kama geuhah tu. Itamong aneuk pakai ah. Oh, oh. Nyang kiban na, peue geuhah, peue peubateue. Hah? Peubateue saboh. Dah peubateue? Puasa. Payah tarek ôk jak seumayang. Karena rayeuk puasa, rayeuk seumayang, maka peubateue puasa. Makanya, dum ureuëng hana puasa geuyue boh breueh, maka ureuëng nyang na boco-boco lam seumayang geuyue boh breueh. Maka nyang peubuet breueh nyan As-Subki, ulama mutaakhirun dalam mazhab Syafi'i. Meunyoe Imam Hanafi laén lom bab gobnyan. Maka jih kira-kira tanyoe seunang boh, boh, hana seunang iem keudeh. Mak na Honda, mak na moto, mak na itangen. Watée boco nak tampai kan? Pat tampai? Bak tukang tempe. Nyang neutampai nyan putra. Ban kan? Ban peue? Ban boco. Nyang neutempe ban kan? Kana ban? Kana, teuma ka boco. Berarti taboh-boh breueh nyoe tatempe nyang boco-boco. Nah, man na ureuëng peugah teungku, ka keu gét that na hana seumayang-seumayang taboh-boh breueh. Berarti meunyoe hana seumayang boh breueh, berarti nyoe ureuëng tempe pelak. Hai muban tam pura tempe. Makanya, mak seunang boh, boh, hana seunang boh, iem keudeh. Jadi bék peugah-peugah, lagée ureuëng azan lam kubu. Kadang gampông mak, watée maté ureuëng na ureuëng azan bak kubu, bék peugah sapeue. Kadang gampông ureuëng laén hana azan, bék peugah sapeue. Kadang gampông droeneuh hana azan, gampông gob na azan, tiba-tiba nak kunjong keudeh. Teungoh ipeutrön manyét ka ureuëng azan, ka nak jak droeneuh. Nyoe han jeuet lagée nyoe. Karena nyoe hana geuanjurkan, Nabi hana geupeubuet azan bak kubu. Pulan pulen, igoe teungoh tanom. Tok sidroe teuk, kakueh saboh teuk ka culok nyang itu dah. Hana mampu meurusan pian. Nyang salah kon gob, tanyoe hana mampu keunan. Pakon, barang nyang na khilaf pendapat ulama, bék diperpanjangkan masalah selama mantong na khilaf. Ya hana khilaf riba. Masalah azan boleh, tak azan pun boleh. Nyang azan geukias bak azan lahé, nyang hana azan memang hana dasar. Selesai masalah. Nyoe tanyoe hana mampu. Ka peugah nyoe hana ini itu tidak dicontohkan Nabi karena dari phon hana nyoe pulan pulen. Lampah ureuëng binéh kubu tadi ju ka tanong nyang saboh teuk dalam. Meunyoe ka gampông nyan ka geuazan, bék jak tanyoe ngeularang. Meunyoe gampông nyan hana azan, bék jak tanyoe jak ayue. Igoe ci gampông nyan meukeuphon tan azan, tajak tanyoe. Secara pulan, secara pulen. Nyang keu lé ureuëng soe. Ho, mampu ka gobnyan. Hai geupeugah nyoe beuna azan pulan, pulan, bék peuna-peuna masalah. Karena gampông nyan hana. Meunyoe gampông nyoe na, silahkan. Man teungku teukeudi jeuet azan pat tadong, lam kubu jeuet, i ateueh jeuet. Bak aki jeuet, bak ulée jeuet. Nyang bék neudong ateueh manyét. Barangkapat jeuet dong. Man geukias azan bak lahé, maka jih na azan bak kubu. Beuet bak kubu, beuet bak kubu memang na dasar. Gobnyan meunyoe na beuet bak kubu mah. Nah, bék lakée-lakée ongkoh beuet. Ongkoh jaga kubu lakée. Padum teungku ongkoh jaga kubu simalam? 3 juta. Meuhai that, jaga keudroe. Boh soe keuneuk beuet bak kubu ngon poh 2 malam kan. Peulom kubu alang glé kan. Bèe meuteupeu-teupeu tambah. Nyoe poh 8 poh 9 jeuet taduek kubu bak teungoh, Quran tasadeue blah deh ngon blah noe ngon, taduek tabeuet mangat. Irama mantong paih, ka poh 2 watèe pane na lom. Nyan hana duek lé meukeue-keue, pok-pok rueng. Bila mungken ikat ngon lom bèk iplueng. Nyang kheun bak ngon, thoi wai kalon bèk plueng. Ha, nyan bah hana lé Quran model apai, nyan mata teubasan. In, irama pi irama piyoe ngon. Qalu. Ngon tinggai Quran. Silop-silop bulat iplueng. Irama-irama piyoe ngon nyan. Makanya ureuëng beuet bak kubu bék lakée ongkoh beuet, ongkoh jaga kubu lakée. Maka jih man jeuet tapeupah teungku ureuëng beuet bak kubu. Kiban jeuet. Nabi na aneuëk nyang bernama Fatimatiz Zahra. Fatimatiz Zahra na aneuëk bernama Saidina Hasan, Saidina Husein. Saidina Husein na aneuëk bernama Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin na aneuëk nyang bernama Al-Baqir. Teungku, nyoe peue ka habéh baterai? Ha. Ali Zainal Abidin na aneuëk nyang bernama Al-Baqir. Al-Baqir nyan cicit Nabi. Meunyoe cuco Nabi, Saidina Hasan, Saidina Husein. Nyoe cicit cot. Meunyoe cot peue kheun, cah, cot, cem, peue kheun nyan? Cot. Cot, cot Nabi, cicit. Jadi cicit Nabi geuhôi lé Ali Zainal Abidin, "Neuk, Al-Baqir." "Na lôn, Ayah." "Sinyak jak beuet beuh?" "Gét, Ayah." "Khadam, khadem?" "Na lôn." "Cok Al-Baqir nyang tabak beuet. Nyang tabak beuet." Geucok Al-Baqir lé khadam geuintat bak gurée. Nan gurée Al-Baqir Syekh Abdurrahman As-Silmi, nyan gurée Al-Baqir. Gurée cicit Nabi. Jadi neupeurunoe teuk, watée neupeurunoe geuwoe Al-Baqir, geuwoe bak beuet. Dikheun lé Ali Zainal Abidin, "Neuk." "Na lôn, Ayah." "Peue geupeurunoe sanyoe?" "Lôn neupeurunoe Fatihah, Ayah." "Aci sinyak kheun Fatihah tiga." Geubaca teuk Fatihah lé Al-Baqir, paih gét. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lheueh geubaca Fatihah keu ayah, neukheun lé Ali Zainal Abidin, "Khadam." "Na lôn." "Sikalon unta ilikot moh padum boh na?" Geujak teuk bak teumpat unta, 12.000 boh. Cok unta, cok dinar, cok dirham, jak intat keu As-Silmi, Syekh Abdurrahman As-Silmi, jak intat, jak intat. Geujak khadam Ali Zainal Abidin bak rumoh Abdurrahman As-Silmi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban, ah?" "Nyoe amanah daripada ayah Al-Baqir, geujak intat unta dan nyoe pat dinar dan dirham keu droeneuh." "Keupeue keu lôn?" "Karena ka neupeurunoe Al-Baqir." "Ai, peugah siat bak ayah Al-Baqir, lôn seumeubeuet hana lakée ongkoh beuh. Lôn seumeubeuet hana lakée upah beuh. Lôn seumeubeuet hana lakée ongkoh beuh." Peugah siat. "Bék timplak-timplak lôn, bék timplak-timplak lôn. Lôn ikhlas seumeubeuet, bék peugah-peugah nyan. Lôn hana lakée ongkoh. Cok, cok puoh, cok puoh, cok puoh." Geubeudôh khadam geuwoe ju. Trok rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka lheueh geucok, han geutuwöng. "Peue jeuet?" "Hom, geupeugah nyan hana lakée ongkoh, nyan hana lakée upah, nyan seumeubeuet ikhlas." Geubeudôh ayah Al-Baqir Ali Zainal Abidin geujak droe. Geuba di keudroe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban?" "Lôn jak intat dinar, dirham dan unta." "Keupeue?" "Keu droeneuh, kareuna ka neupeubeuet sinyak lôn." "Peue hana neudeungoe neupeugah? Kan ka lôn peugah lôn seumeubeuet hana lakée ongkoh, lôn seumeubeuet hana lakée upah, lôn ikhlas lôn seumeubeuet. Lôn hana lakée ongkoh, cok puoh." Kheun Ali Zainal Abidin, "Wahai Syekh Abdurrahman As-Silmi, surat Al-Fatihah nyang ka neupeurunoe keupada aneuëk lôn Al-Baqir, Nyang dilée surat Al-Fatihah watée Allah peutreun dari langét. Neukawal 70.000 droe malaikat neukawal surat Al-Fatihah. Watée Allah peutreun surat Al-Fatihah dari langét, 70.000 droe malaikat geukawal surat Al-Fatihah. Sidumnan deurajat tingginya Al-Fatihah, tapi surat Al-Fatihah nyoe ka na dalam dada aneuëk lôn, ka na dalam jiwa aneuëk lôn, ka na dalam utak aneuëk lôn. Tak seubandeng harta lôn unta 12.000 boh, seandai jih na unta lôn 100.000 boh, bandum lôn seurahkan keu droeneuh, tak seubandeng keukayaan lôn deungon bandeng surat Al-Fatihah. Cok mandum. Geubeudôh geujok dinar dirham, geujok unta, geubeudôh geuwoe. Nyan cicit Nabi. Cuma Fatihah geupeurunoe nyan koh geujok, nyan upah geujok. Geutanyoe aneuëk ka jeuet idang imum, watée keumeukoh meupadum saboh umpang hana geujok ureuëng ku. Soe brat? Nyoe ka keunoe jaju ko. Nyoe teuka bèk pupo-pupo na. Neuk, keudeh meu'en neuk, iluwa. Nyoe panitia syah geujak cok, sabab rhom jak ikeue. Hana pupo. Pinah mantong pakat laju. Na kuéh-kuéh nyang jatah lôn neujok keu awak nyoe. Jah na pu malam nyoe seunang ka meurumpok ngon. Maka jan kan sabe-sabe mita ngon ka hana rôh cok yah imé keunoe kan. Ngon droe mita seunang that. Nyam nyoe neucok iklik. Jak neuk, jak. Meu'en di luwa. Bukai lé mak. Hoka lôn peugah tanyoe. Al-Bagir. Al-Bagir geupeurunoe lé Abdurrahman As-Silmi geujok eungkoh unta, dinar, dirham. Nyang geupeurunoe peue? Fatihah. Berarti jok upah keu ureuëng peurunoe Quran boleh peue han? Boleh. Maka bèk peugah-peugah ureuëng nyoe ka meungadak meunan, pupah-pupah ureuëng beuet bak kubu. Iji bèk meuka tadabrak-dabrak aju ilée. Ulama hana mungken geujak lakukan meunyoe hana geuseutôt. Hai mak, ulama geucok dari Quran, dari hadis. Nyan taloe lhèe, taloe listrik nyan, peue taloe keunan, taloe teulanjang nyan. Kon teulanjang hana leuweue. Nyan taloe lhèe krek nyan. Bak listrik, bak tiang-tiang i luwa nyan. Bak tiang sigura-gura. Ha? Keu gura-gura ibu hana biet-biet. Geujak maté saat. Nyan taloe lhèe krek nyan apui lam taloe nyan padum volt? Padum volt? 220 volt? Kon. Meureutôh volt nyan. Teugangan jih tinggi. Beudôh awak pasang-pasang lampu di gampông, cok taloe listrik, jak peukab bak taloe lhèe langsong. Nyang pasang-pasang lampu gampông. Geubeudôh gobnyan, geucok obeng, geucok kèh, geutot, geukuwin-kuwin, geuék di tiang, idéh geupasang langsong. Bak taloe langsong neupasang. Nyan dua kemungkinan. Nyang peutama maté lampu, keudua maté ureuëng pasang. Pakon teugangan tinggi. Maka ibeudôh PLN ipeugét trafo. Trafo kan? Trafo nyang keupeue? Pembagian arus. Dari trafo rayeuk ipeutreun trafo ubit, meususon-meususon bak tiang keu tiang, maken ubit, ubit, ubit laju. Jadi, apui dari langsong ipeutreun keu trafo, dari trafo keu trafo, dari trafo keu trafo, itamong lah keunoe bak trafo ubit, beudôh awak gampông PLN, cok teuk lampu dari inan baru pasang keunoe. Pajeuet ka itheun, kareuna ka langsong. Jadi, taloe lhèe nyan tamsilan jih Quran, taloe lhèe nyan tamsilan jih hadis. Meunyoe tacok langsong tanyoe bak Quran ngon hadis, ka reutak tanyoe. Ka reutak tanyoe cok langsong teugangan tinggi nyan, keumah teuntu. Payah pakai trafo, trafo nyan ulama. Berarti tacok Quran, tacok hadis melalui Ulama cok harus melalui trapo. Maka trapo nyan penting. Dayah-dayah nyang keu nyan trapo. Na trapo rayeuk, na trapo ubit. Nyang meunyoe cok langsong, bisa saja dhillun mudhillun, sesat menyesatkan, karena tanyoe tak paham benar. Quran tak paham, hadis pun tak paham. Maka payah butuh ulama. Beudôh ulama geupeugah lah, boh kafarah bak hana seumayang, boh fidyah, alheuh nyan pulom talkin manyét, baca Quran bak kubu, banyak geukiaskan lé para ulama. Itulah pentingnya ulama. Boh ka mak Nabi hantom neumeulumpoe. Alheuh nyan pulom, watée lahé Nabi Ka'bah dimusu. Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qad ja'akum minallahi nura. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Peuet boh sudut Ka'bah dimusu beungoh lahé Nabi. Maka tanyoe nyoe bék duek meuseulaweuet keu Nabi. Cuma cara seulaweuet, goyangkan badan seperti pohon kayu dihembus angin. Ano? Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Goyang badan seperti pohon kayu dihembus angin. Kiban pakai ipul angin. Ya Nabi, salam alaika. Man teungku ka meujungkat-jungkat nyan, nyang keu lé angén badée. Beudaduri teuh angén teuh badée. Man na salah teungku. Nyang keu nyan. Kon salah. Cuma bék roh meupiléh teumpat. Bak teumpat nyang keu nyang geukheun wada' syai' fil makan, letak sesuatu pada tempatnya. Dah pada tempatnya. Nyoe malam nyoe teumpat peue? Teumpat merayakan maulud, karena malaikat geutreun dari langét. Dan geutreun malaikat dari langét, geunaungan tanyoe geukalon mandum lé malaikat. Geusaksikan. Maka jih peugét maulid, biang galak Nabi, biang galak tanyoe. Nyang seunang Nabi. Karena tanyoe pingin bertemu dengan Nabi. Alheuh nyan watée lahé Nabi, hal kataan teusungkur sujud, meusujud lahé Nabi. Pakon meusujud? Supaya umat nyoe bék tinggai sembahyang. Nan sembahyang kan? Nah, alhamdulillah. Rukun sembahyang padum boh? Lhée blaih. Pertama, wujud. Hah? Oh, pertama ni. Na ton apa-apa? Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeureulah, pakaian that jroh nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi, duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tahiyat awai Tuhan neubri keundaraan jroh that. Tahiyat akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe. Habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Faedah saleuem tamong syeuruga risukaan. Faedah tertib duek meuhadab deungon Tuhan. Nyan keuh faedah rukon 13 lam seumbahyang. Peubuet beusunggoh hai insan beuinong agam. Limong boh watée wahé sampoe siuroe simalam. Troh bak watée bék meulalée peubuet rijang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe geunaséh Tuhan. Doa neuqabul bala pih jiôh beureukat seumbahyang. Nah, nyang mak baca. Cayon sinyak. Nah, sinyak teungeut rukon seumbahyang ka jeuet. Ha? Teungeut sinyak saboh, ka iwoe sinyak menyanggut saboh teuk. Baca lé lom baroe teuh. Nah, rukon seumbahyang 13. Lôn neutanyong, soal jika kita ditanyai orang kita, kenapa rukun sembahyang dibagi tiga, jawab bahwa tidak tahu saya. Peue jeuet rukon seumbahyang geubagi lhée? Peue jeuet na fi'li, peue jeuet na qauli, peue jeuet na qalbi, pakon? Hom pokoknya ka geubagi, Teungku. Rukon seumbahyang geubagi lhée, na fi'li, na qauli, na qalbi, karena geutanyoe nyoe punya tiga kesalahan. Punya kesalahan fi'li, punya kesalahan qauli, punya kesalahan qalbi. Berarti tanyoe punya tiga dosa. Na dosa jaroe gaki, na dosa até, na dosa bibi. Maka jih geubagi rukon seumayang lhée. Na fi'li, na qauli, na qalbi. Maka jih geubagi lhée pakon? Karena tanyoe punya tiga salah. Nah, maka jih mak seumayang. Na seumayang kan? Nah, pertama, sigohlom seumayang na udhu. Rukon udhu padum? Nam, dua tho, peuet basah, nyang nam phom, jak meulasah. Nah, dua tho, peuet basah. Nyang basah dah rhah muka, rhah jaroe, rhah ulée, rhah gie. Nyang tho, niet tertib. Jak bak kulah sah jalom udhu. Nyang le iteumé lé lakée ngon walhan nangko ureueng inong bak tueng seumayang. Karena ureueng inong ka lheueh beudak. Ha, bibi geugampét. Nyoe hana trok udhu bibi. Karena bibi saboh juzuk daripada wajah. Bék neugampét. Sah jalom udhu. Seubeutoe jih ureueng inong nyang kuat-kuat boh beudak, nyan payah neumé nyaréng rhah pingan bék. Karena kan watée nak tueng seumayang neucok nyaréng neuuet muka ilée. Ha. Seubeutoe jih ureueng inong cit geuyue beutari-tari silahkan, hana peue-peue, cit geuyue, cit geuyue, silahkan tari, tapi keu suami. Lôn yakin mak mandum tari keu gob. Bak khauri beureutéh tari, di rumoh beureutoh hi. Ka keuhom ureueng agam neumeujeuet-jeuet juga di trép-trép maté keudroe mandum. Eh? Watée jak bak khauri, bée minyeuk wangi, malaikat suboh. Tée éh rumoh, bée geuleuga. Sigoe-goe bée lé minyeuk simplah lam kama. Mantong eu ôk tacôm bée minyeuk brok. Aku meunan cukup deh. Ureueng inong mak, cit geuyue tari, geuyue tari. Hana peue-peue, boleh pakai, silakan pakai. Tapi mandum keu suami. Peulom kadang talakée bék, teukeudi, teukeudi tapi bék tameulakée bék. Teukeudi kadang lakoe lé kiban bak karu-karu ngon peurumoh rhoi kheun, "Kutaleuek sa kah." Ka neumpui taleuek sa. Nyan meunyoe ka taleuek sa padum rot? Sa. Meunyoe teukeudi geurunyok padum tinggai? Mantong dua. Hai woe lhée. Teutap du. Nyan meunyoe ka lheueh taleuek sa lé lakoe, nyan mak meungui ju beulagak manoe-manoe, broe lulur-lulur, uet beuabéh gleh, ukée-ukée koh, ôk-ôk jih jak smoting. Meunyoe hana ngon bonding gusok. Kadang hana péng, gusok ôk nyang teupat. Alheuh nyan boh beudak, boh lipstik, boh kép warna pink. Tiok sampéng sineuk, bajée daster nyang mucut sampéng, duek bak ruang tamu. Iwoe lakoe, "Uma, dari keuh meuda?" Langsong ikheun lakoe, "Gata ka lôn puwoe lam nikah lôn lom. Gata ka lôn puwoe lam nikah lôn lom." Nyan kata-kata rujuk. Pakon lakoe imuwoe, kareuna ieu tari that. Nyoe lheueh taleuek sa, ya Allahi. Teuduek lam rumoh, ija kuto meubungkoh, iduek hana taturi teuh ija teuh ureuëng. Watée ibeudôh, ureuëng gompak, ya Allah. Watée ieu muka meunan jadi goh na sikat lé. Ikheun lakoe, "Ka lheueh kutaleuek sa, ka kutamah dua teuk ju kudeh lé." Makanya peulom nyang taleuek-taleuek sa neumanoe beubiet-biet gleh. Maka jih ureuëng inong peureulée geutari. Tapi lam posisi tari watée uduk neurah beutôi. Sabab ureuëng inong cit galak mungui-mungui, peulom inoe kana HP. Peue-peue nyang mungui bak HP, mandum mungui droen. Peue-peue nyang iboh bak HP. Jameun watée uroe pesta, kaca bak jaroe inoe lam geutiek kaca. Aléh pané dum nyan. Tapi hana peue-peue boh ju. Nyang peureulée peugah, watée neuuduk peugleh. Saja lôn uduk. Batasan muka uduk pat. Dari tumbuh rambut. Tumbuh rambut ureuëng biasa pat. Bék teuk kadang ureuëng botak, oh, inoe-inoe teuma. Geurah teuk nyoe-nyoe geupike ulée. Oke, muka kan ina, muka batasan tumbuh rambut orang biasa pat, inoe. Inoe keunoe. Inoe keunoe. Nyoe kan? Inoe keunoe, inoe keunoe. Soe lebar panjang ngon panjang lebar? Kiban takheun? Nyoe meunoe pih kheun. Panjang. Nyoe meunoe? Lebar. Soe panjang-panjang deungon panjang lebar? Hana jak gula? Hah? Soe panjang-panjang ngon panjang lebar? Panjang-panjang. Nyoe meunoe. Ha. Nyoe meunoe. Ha. Berarti nyoe keunoe, nyoe keunoe. Babeh saja lôn uduk. Ha. Nyang rhah leubeh-leubeh di padang mahsyar singoh, mublét-blét muka di padang mahsyar. Nyang rhah leubeh, nyang rhah leubeh. Ha. Ha. Teuma meunyoe neurhah leubeh, ikeue ureuëng beuet hana sapeue. Saja lôn uduk. Nyoe ikeue ureuëng beuet neurhah hana kheun sapeue, geuteupeue nyan nyak mublét-blét muka. Nyoe ikeue ureuëng hana beuet, teungoh tarhah-rhah ikeue jum, nyoe manoe bék bak gula. Manoe rumoh, manoe bak gula, manoe. Hék that ikeue ureuëng hana beuet. Lagée pajoh bu moh gob, jeuet tamah nyak seunang até po rumoh. Nyoe tatamah bu ikeue ureuëng beuet, hana sapeue geuteupeue. Ikeue ureuëng hana beuet kheun ju, sang hana lé bu beungoh sang. Model tamah-tamah. Lagée linto tamong lam rumoh, lam kamar barô, kan geubaca doa nyang geupeurunoe Teungku Imum, "Allahumma jannibni," supaya syaitan bék iduek bak teumpat meucari keuturonan. Maka jih linto peureulée doa nyan, dara barô pih baca, salah sidroe baca boleh. Nyoe hana baca-baca. Keunan laju nyang keujeuet na roh saham Iblih u dalam, keujeuet teulahé sinyak hi jih bék. Hai Teungku, nyoe masalah jih doa ka tuwoe koh na teungak kulé. Barokon that jeuet kuhafai, teuh dara barô tuwoe doa Teungku. Meunyoe ka biet-biet han jeuet lé, kheun surah Ikhlas. Tamong lam kama, tok pintoe, dong bak pintoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyoe dara barô ureuëng beuet iteupeue lakoe lôn teungoh baca doa. Nyoe dara barô hana beuet kheun ju, beukunoe ju, beukunoe samadiyah nyan. Ipike teuh samadiyah. Baca surah Ikhlas. Nyan bék tamong Iblih. Makanya tueng uduk beuleubeh, leubeh. Ha, uduk. Ha, dah, bagus. Ha, keujeuet ié beuphom, ié bagi padum, ha? Bagi peuet, ié kupi, ié teh, ié tubèe, ié u. Meubuek ju. Ié bagi peuet, ié suci menyucikan, ié suci menyucikan lagi meukroh, ié mustakmal, ié mutanajis nyan peuet ié. Uduk, saja lôn uduk. Ié mustakmal model tueng ié seumayang lam plôk. Turi plôk, peluk. Peue peluk? Peluk, peluk. Cok ié lam kulah, ya, tunggeng. Hayang uduk. Nyoe ié lam muka ho ru? Lam plôk. Nyoe ié lam plôk apa kabar? Peue kabar baik? Kecuali geupindah. Geujok plôk sampéng, cok ju keulakoe. Tunggeng. Tunggeng lom. Nyan nyang beutôi nyoe kon. Kon peubuet sot na. Makanya ié mustakmal karena tijah bak anggota wajéb nyan pun diperkirakan, diperkirakan. Nyan teuk tanyong bak abati teuh sumber teuh lebar panjang. Ka lheueh uduk, uduk rhah muka, rhah jaroe hingga seungkée, rhah ulée, rhah gaki. Ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureuëng duek binéh blang le han sah puasa. Kiban na nunggu. Kiban ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureuëng duek binéh blang le han sah puasa. Ureuëng duek binéh krueng watée geutui seumayang geutreun lam krueng. Geutreun ju lam krueng, geudong ju taneuk batée. Geuuduk aju. Aleuh geurhah muka, geurhah jaroe, geurhah ulée. Geuteungoh geusok silak woe aju. Ikheun lé ureuëng, "Heuek, hana rhah gaki." Peue buta hana ka eu pat kuteungoh. Sabab geuteungoh pat. Lam krueng hai ka ot-ot ka ié geudong. Geukheun lam peue hana ka eu pat kudong nyoe. Mata keulagak ulée mantong. Nyang saboh. Padahai, walaupun tadong lam ié, meunyoe hana takasat rhah, hana geukira, hana kira beutakasat. Nyoe ka lôn rhah gaki, hana payah kheun. Hana payah kheun, lam até mantong, nyoe ka lôn rhah gaki. Ka jeuet, ék meugrak mantong ka jeuet. Nyoe hana kasat-kasat, sok silak woe ju. Nyang keu nyang geukheun ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang. Nyang keuwab nyan. Watée geurhah gaki hana geurhah lé, pakon geupike ka geudong lam ié. Padahai walaupun tadong lam ié teutap payah kasat rhah. Neueun teuk kadang abu watée geutui seumayang geucalok. Geucok tima geucalok aju. Neubeudôh, "Calok." Padahai nyang calok nyan abu. Beudôh droeneuh, calok. Di abu ah geucalok na geuniek nyoe geuceunue. Inoe tan taniek-niek calok-calok tok. Jih abu, inoe abu-abu. Makanya bandum butuh ileumé. Makanya ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang. Ureuëng duek binéh blang le han sah puasa pakon. Geubuka puasa ilok mata uroe. Asai ka ilok mata uroe geujép ju ié. Jadi lé geujép ié gak lé iték ka teubiet lom mata uroe. Padahai kon teubiet watée gobnyan jép ié bunoe mata uroe padub ngon bak u. Makanya penting meujinoe ka aman buka puasa karena pengumuman. Pengumuman. Watée buka puasa ka trok. Ha, ka mangat inoe ka nyang kuimum. Seupôt singoh sama lom. Pengumuman. Watée buka puasa ka trok, pluk lé jép ié. Ka aman inoe, hana mangat, hana payah eu jeuem lé. Uroe keu lhée sama lom. Pengumuman. Tinggai jép ié ju. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ureuëng maté. Keu lakoe angka eu nungku imum. Peujeuet ramai-ramai sok geubai. Keu lakoe jép ié lom. Kum peurumoh jép lom, mata ka tasimak-simak ilée. Keu lakoe nyan tanggong ku imum nyan. Peue tanggong ku imum, droe teusiek peukong simak-simak ilée. Maka jih payah bri thée keu teungku-teungku imum, tapeugah pengumuman bék ramah-ramah sama that. Pengumuman ureuëng meuninggai bék lagée pengumuman ureuëng acok breueh. Pengumuman, jak aju keunoe, gampông tanyoe na ureuëng meuninggai, tateumanoe, tapeukapan, sambayang, tatanom, ngon lheueh-lheueh, tajak u blang lom. Memang nyan. Beumengerikan bacut. Pengumuman. Sampai meulasah na ureuëng sakét jantong. Abéh nyan ka geujak sidroe teuk. Kiban? Neupeugah lom, ka meuninggai saboh teuk, saboh teuk. Peue jeuet, teukeujot droe peugah pengumuman, ya gob-gob nyoe. Makanya inoe ka mangat. Berarti buka puasa karena pengumuman. Buka woe bak uduk lom. Rukun uduk nam, dua thôb, peuet basah. Nyang nam phom jak meulasah. Na nak beuet kan? Na mak? Na nyoe meulasah han lé, ureuëng peunoh rumoh mandum ah. Nak beuet, nak beuet, nak beuet. Ureueng inong beuet sabe-sabe inong mangat. Dan teumanyong mangat, "Ah, Teungku!" Peue? Meunyoe tapakai lipstik anti air na trok uduk. Ha, pane trok nyan ka keunong lipstik ka lagèe bak pineung keunong keumok, ah. Ah, Teungku, na saboh teuk. Peue lom? Meuseu ureueng inong halangan jeuet tatamong lam meuseujid? Hanjeuet, desya hareuem. Hai Teungku, hana kuto hai meuseujid sabab na kuboh nyan. Kon adak neuboh nyan, nyan pih hanjeuet cit hareuem, kon peugah kuto bah hormat. Oh meunan. Angka eu? Ikeu lé ngon. Angka eu, na katanyong kah? Sidroe ka barosa watèe ka intat jih, intat barô cit kuwèk-wèk lam meuseujid. Nyang mè-mè bajèe jih keu lôn mè nyan sampai ku selfie-selfie minèh mimbar, sidroe ku halangan ku nyan. Nyang ka eu tak beuet ka muphom, peue lôn taduek binéh kah, ko kuat keu teumanyong, lôn-lôn tamong muphom. Ya, bak beuet kuat keu teumanyong, kawa beuet ko kuat bah gob. Jadi malaikat tuha meutuléh pih. Bak taat na, bak maksiat pih na jih. Ya, makanya ureueng inong jak beuet. Abang-abang jak beuet. Meunyoe aneuk muda, sabe-sabe muda, adak teumanyong sabe-sabe muda. Nggu. Nggu. Tapi ke punggui ke ni tu. Nggu, nggu. Peue? Péng sabu seudeukah nggu. Péng sabu lagi seudeukah. Anjir, beuna je seudeukah péng sabu. Kon nggu. Mungkin dah ayun nggu, kai kira apa dia nyoe? Ni kira ayun nggu kan? Nyoe kayôh Teungku keuneuk kiamat Teungku kan, kira aju Teungku. Na péng sabu bak Teungku lé kupeubloe, na 4 M, neukira aju Teungku. Keu Teungku ka peugah ilèe eunteuk neukira eunteuk. Jai dak péng Teungku neukira aju Teungku. Nyoe kiban cara Teungku, kayôh ku Teungku péng nyan ho bak Teungku. Nyoe kudeureukah Nabi Teungku. Kuteuk jeuet, bèk jak teuk-teuk péng. Mau jih daba kuhurôk danong lé jeuet. Bèk. Mana kucok kutiek lé ôk lé jeuet. Enti pajoh lingkot, 19 surèe, teumé krek-krek jeuet. Bèk ulok-ulok kah. Mau jih kumè kuseudeukah Nabi. Neupue Nabi. Oh, kumè péng, kuteuk Nabi. Oh, kumè mat. Kuyok keudroe jeuet. Seungap nangko. Hai seungap keu teumikir huköm. Keu meunyoe ka jok bak lôn, nyan teuk kutu'oh lôn. Ya, bèk ilèe, iron mak watèe manoe-manoe na tamong ié lam punyueng. Na kan? Ah, ngon phon suet. Kok nyoe ngobeng dulu punyueng. Ngon phon suet. Ngon, iya. Iji buet nyang salah teutap na cara tatobat. Maka tatanyong bak gurèe, kiban cara tobat. Jok keunan jok bak teungku nyang geuarahkan teuk. Mantong banyak jalan menuju Roma. Geuh nyan pih han jeuet pajoh lé teungku nyan. Sabab keu barang ka geuteupeue nyan jeuet pajoh lé. Bèk teuk cok siôn jak bloe es krim. Oh, jeuet. Jeuet. Nah, kiban cit, teungku geuarahkan ho laén teuk. Nyang péng nyan bèk na lé teuk. Cara tamita. Makanya aneuk muda beuet sabe-sabe muda. Nggu. Pulom. Meuseue deungoe kan? Dikeudingat, bèk meuseue-meuseue nyoe yu. Kan, nyan cit meuseue lé, meuseue lé, lé. Tunggu kan? Na ngon lôn, nunggu nyang bak lôn, nunggu. Hai, beda keji, ngon ipeugah lom. Meuseue deungoe kan, ngon ya peugah bak gob, ipeugah peurumoh jih kai taleuek lé, nyang kiban nyan. Oh, hanjeuet, ya peugah pengakuan taleuek bak gob rot taleuek. Berarti teungku hanjeuet peugah bak gob taleuek, hanjeuet, pane jeuet. Saat leuek, saat leuek, meurapati tam sigoe pih. Hanjeuet. Tunggu, cit neupeugah taleuek lhèe padum boh. Taleuek lhèe boh. Nyang pertama, ikeue linto kah ka kucri, kah ka kucri, kah ka kucri. Nyan jeuet boleh. Oh, meunan ku. Nyang keudua, kah ka kutaleuek lhèe. Nyan jeuet boleh. Nyang keulhèe, kah ka kutaleuek siribèe. Ujai that ku. Aleuh rot ulok-ulok lom. Man teungku nyoe ka leupah taleuek nyoe, ban jeuet teungku han jeuet woe lé han. Man na jeuet woe lom teungku, jeuet woe lom. Dara barô payah peuhalel. Kiban peuhalel teungku? Mita wong péng hu. Ha. Peue kheun lam kitab Jawa. Ah, tanyong. Mam nyoe sabe-sabe aneuk muda, ka jeuet beuet aneuk muda piléh teungku nyang cocok ngon aneuk muda. Bèk cocok ngon Teungku Imum, nyang cocok ngon Teungku Imum lagèe retak droe mita teuk. Geuduek nyan. Malam nyoe masalah takot. Lumbôi 16. Penjahat takot na lhèe droe. Mandum beutôi, hai ulama, gurèe, syekh, seumeubeuet cit beutôi mandum. Cuma irama ngon aneuk muda. Aneuk muda kai bak-bak. Ikot poh-poh tu, poh gurèe. Maka jih kon beuet nyang salah, tapi payah takalon nyang wadan droe nyan. Wadan droe nyan. Ya, jimita ju gurèe-gurèe nyang gagah. Malam nyoe teuntang masalah uduk. Cit-cit tron-tron sigoe bak kulah cit neupeuék ié saboh droe meunoe, cok plôk-plôk saboh. Tapeurunoe masalah uduk meunan nyoe. Wéreh, rong tu'oh tauduk, baroesa jipunyueng ilèe kurah. Geucocok. Nyoe ureueng tuha sabe-sabe tuha. Nyoe sabe-sabe tuha hana teumanyong lé. Duek keudroe bak sagoe geurukok lé abéh. Keunan keudroe. Abéh beuet peunoh puténg rukok lam lasah. Kuh lé batuk sidroe keunan. Nyan hana teumanyong lé. Maka jih nyoe ka jeuet jak beuet, hana trép lé ka meuninggai. Dak lôn kalon hi wajah-wajah mencurigakan mandum. Neu mak trép meuninggai bana, nyoe meunyoe kon model duek-duek, watèe duek-duek ngon-ngon cerita nyan hana trép lé. Karena duek-duek ngon-ngon asa ka duek, lôn kon asa ka keunong boh puyôh, hanjeuet kubeudôh lé padé keuh. Seuôt lé ngon ni, lôn lagèe droe keuh, siek baroesa kupajoh boh panah, isyok keunoe-keunoe teumbôh. Nyan meunyoe ka duek ngon-ngon nyan teubiet cerita, nyan hana trép lé. Aci neu aneuk miet watèe iduek ngon-ngon peue itanyong, "Ikah layang kah baroesa na putôh?" Iji bah layang iji kot. "Ikah watèe kajak sikula baroesa pat kabloe plôk genseh?" Iji nyan iji kot. Pakon? Memang iji memang hana tanyan. Itanyong asa ka taduek. "Ilôn kon meuklam, tarek urat padé keuh. Nyang na keunong keurupuk mulieng baroesa lhèe krek." Iseuôt ngon, "Ilôn lagèe droen cit neuh. Baroesa lhèe pue kupajoh lincah, ka meucicie lam punyueng." Nyan meunyoe ka le cerita-cerita bak ngon nyan hana trép lé. Na teubiet dari rumoh sôk silop kireuh-kireuh ilèe hana sôk nyan hana trép lé. Tipak-tipak ilèe gohlom tamong lagi. Ka meutheun ngon bintéh barô sôk nyan hana trép lé. Nyang keujeuet nyoe bèk duek-duek ju hana beuet. Nyoe bèk teungoh teuka maté barô lakèe woe. Nyoe teungoh teuka tamong lam kubu barô, "Ya Allah, neupuwoe ya beuet lom, ya Allah." Boleh. Nyoe geupuwoe pih hana jeuet seumeubeuet. Meunyoe geupuwoe lom, lé idong gapeue. Inong mikat, pakai ieng mikat, baki mikat teuduek lam lasah. Nyoe lôn seumeubeuet, "Bismillah, wallahu a'lam," kawoe ju. Peue taseumeubeuet gapeue lé idong nyan. Plak maté lempu, bahu lempu ka lam leumong, peue taduek lom. Makanya sigohlom maté ya beuet na. Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlak. Beujeuet gah keu ureueng seumeubeuet, beujeuet gata keu ureueng jak beuet, beujeuet gata keu ureueng deungoe beuet. Bèk jeuet keu ureueng keupeuet, seumeubeuet hantem, jak beuet hantem, deungoe beuet hantem, ceulaka. Minimal mak jak duek mantong lam lasah. Hai kon wajéb jeuet, wajéb jak duek mantong. Sami'na wa ata'na, deungoe. Hana jeuet hana peue, duek mantong. Teuh geusurah hai teungku na nyang klik. Tijôh ie mata di kitab. Teuh tapeurati ka keu ie mata ie babah. Rupanya teungeut. Nyan nyang sering-sering teungeut lam beuet pakai masker, adak rhoi babah lam masker. Bèk teuk pèt na groe teungeut. Pulang beuet-beuet poh 2 watèe nyan cit le teungeut. Makanya mak jak beuet, ayah jak beuet, abang jak beuet. Meunyoe hana beuet singoh hana teuhubong ngon Nabi. Nauzubillah. Boh ka mak, woe bak uduk lom lé. Rhah muka, rhah jaroe, rhah jaroe hingga seungkée, rhah ulée. Niet tertib, selesai. Lheueh tui seumayang baca doa uduk. Toh doa uduk, Allahumma laka sum. Keupeue doa buka puasa nyan? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas. Tapi bèk lé rahôb. Baca inna anzalna. "Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr." Soe nyang tem baca inna anzalna aleuh udhu, ubena tetesan ie udhu Allah peujeuet keu malaikat, malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng udhu. Nyan keuleubihan inna anzalna le pat pakai. Peurtama bak udhu. Keudua watée lahé bayi. Kadang mak lahé cucoe kan, lahé aneuëk, ban lahé neumat bak ulée. Mat bak ulée. Bak ulée mat. Baca inna anzalna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Baca. Soe nyang baca inna anzalna bak ulée bayi, Allah peuliharakan bayinya daripada zina, han deuh meuzina seuumu masa. Nyang keuleubihan baca inna an, ka jeuet lahé cucoe, lahé aneuëk, mak jok bak linto, bak linto jok. Bak meulintée. Siat ka lahé agam. Baca ayat-ayat pendek. Baca inna anzalna bak ulée, nyan teupeulihara bak zina. Ayat-ayat pendek pih jeuet. Icok lé meulintée peuduek lam leumo. Ayat pendek, ayat pendek. Nyan neucok linto, neubalek-balek, neupeuéh binéh mak saboh teuk. Neukheun bak peurumoh, "Pak, peumom saboh teuk," gitu. Hana meututoe pih. Meulintée ayat pendek hana turi. Makanya baca inna an, padum pat kana inna anzalna? Dua, tiga. Baca inna anzalna watée intat manyét u kubu. Intat, mang kamoe ureuëng inong jeuet jak bak kubu nunggu. Ureuëng inong meunyoe hana teujaga bék jak. Ladôm nyang intat lakoe, watée peutreun lakoe lam liang lahat han jeuet geu-eu, reubah. Kareuna ureuëng han itheun, han itheun, watée geu-eu lakoe peutreun lam liang lahat han itheun, nyan bék jak. Watée peutreun lakoe lé miet aju geurubah lam leumo saideh. Ka kon saideh nyoe saideh gob. Dipat saideh han geutampung teuka keunong batée jrat. Ah geutampung. Ka keuh meunan. Makanya bék jak, bék jak. Nyang keudua, ureuëng inong watée jak bak kubu, watée ureuëng agam peutreun manyét lam kubu, teungoh peupah-peupah manyét, na ureuëng inong nyang likot, jak jingeuk manyét. Jaroe bak bahô Teungku Imum. Teungku Imum teungoh peupah-peupah manyét geujingeuk. Ah, kah kau mak ju. Hayak nyang mak agak jih bacut. Aci meunyoe nyang mat nèk, ha, moho keuneuk woe lé. Culok roro lam kubu seperti. Nyang salah kon jak bak kubu, tapi teupèh-teupèh ngon ureuëng a. Nyang keudua, han itheun. Nyang keulhèe, meubloh kubu. Nyoe murông bloh-bloh kubu leubeh brat daripada duduk di atas bara api neraka. Nyang kheun kubu nyang mantong kupilah, meu'ah peurangkat desa. Kadang watée neumé manyét bak kubu, watée neupasoe manyét lam liang lahat, ladôm liang kon sampéng iduek sabab tanoh, tanoh kliet, kheun, peue kheun? Tanoh kliet, jih meunyoe tanoh kliet, layak liang jih keudéh sampéng. Ya ladôm liang bak teungoh, ya ladôm pasoe lam papeuen. Teuseurah kiban nyang mudah. Teutapi nyang peureulée tagaris bawahi, teungoh mantong deuh putéh. Teungoh mantong deuh putéh manyét, cok ju kayée sikrek, glong bak ulée sikrek, bak gaki sikrek. Teungoh mantong deuh. Eunteuk watée geurôn tanoh, han deuh lé tang toh ulée. Kabéh geurôn tanoh, meutumpôk di tanoh, eunteuk nyang kayée nyan tatarek tatuka ngon bak lawah. Ya kan? Tatarek trieng bunoe tatuka ngon bak lawah. Nyang peureulée peugah, berarti teuntang kayée nyan ulée, teuntang kayée nyoe ga. Jadi, óh ureuëng watée jak keumunyueng geuturi kubu tang toh. Nyoe hana boh-boh kayée rhôn laju, padahai manyét ka keunoe ilôn. Tanoh inoe. Geusangka lé ureuëng inoe manyét, geuduek di inoe. Nyang keunoe geuduek geubaca Yasin. Pai mak yue punggong. Makanya nyoe penting ureuëng nyang tanom-tanom. Tapi insya Allah ureuëng tanoh muphom mandum. Man peugah mantong keu aneuk-aneuk cucoe keu ukeue, sabab tanyoe hana trép lé. Pakai lé mak. Watée peutrön manyét lam kubu, dong binéh kubu, cok tanoh lhée neuk. Genggam-genggam bibée boh rum-rum, baca inna anzalna. Padum goe? Tujoh goe. Meunyoe bunoe bak ulée bayi, adak sigoe hana peue. Tapi meunyoe bak manyét, tujoh goe. Abang jeuet baca, ayah jeuet baca, ureuëng gampông jeuet baca, teuseurah, barangkasoe jeuet baca. Lheueh baca tujoh goe, jok bak ureuëng lam kubu, yue peuduek bak bahô sineuk, bak kieng sineuk, bak aki sineuk. Insya Allah mengtafifkan pertanyaan kubu. Nyan inna anzalna. Maka bunoe lheueh uduk baca inna anzalna. Iji meunurot ayat, meunurot nyan teumpat taboh. Nyan inna anzalna, inan iduek. Tabbat yada bak angén. Jok angén seubak-seubok kan, kayée-kayée ka patah, séng-séng ka ipeupo. Uma ôn kayée ka biluruh, tiga that angén. Nyan mak duek di rumoh, tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ha, ayah baca, insya Allah tetap. Pokok jih teumana seubak-seubok, tabbat yada. Ya, ureuëng inong pingan sibok, lé keunoe, lé keudeh. Hana seungab, mangén cit nyan. Lheueh tabloe Nmax, iteumé thô minyeuk bak gampông gob. Lé keunoe, lé hana seungab. Ha, nyan troh rumoh drop, mat bak kudok, tabbat yada Abi Lahab. Ya Allah, neupeuteutap, jaga that kuat jak, ya Allah. Pokok jih teumana mangén-mangén tabbat yada. Nah, ayat kursi baca watée meurumpok Iblih. Mana meurumpok Iblih jak lampôh kuburan. Lewat ujong prot-prot, lewat lampôh kuburan, paih geupaleng timang tija putéh. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. Biasa meunyoe kayôh harôh lé. Allah, Allah. Tak khudu, tak khudu. Ha, ibadah Iblih dong ju samping, tak khudu, tak khudu keu bunoe ka. Ayat kursi baca lom tamong lam rumoh kosong-kosong ayat kursi. Meunyoe woe rumoh barô baca surah Al-Baqarah. Kana mak enteuk rumoh barô, teuh woe rumoh barô, hôi teungku-teungku baca surah Al-Baqarah dari Alif Lam Mim sampai Muflihun. Meuseuni buet saboh juh jeuet cit, undang gurée-gurée baca saboh juh. Tapi lé geubeuet biang blok. Biang keubah-keubah babah teungku hana jok teupeu. Hah? Baca surah Al-Baqarah. Teungku, man jeuet tapeuduek sira lam rumoh geupeugah meunyoe tawoe rumoh phon iboh sira jeuet. Jeuet tapi hana peue-peue, bék itikeuet nyang kon-kon boh sira mantong. Sabab sira nyan peujamé Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pernah geulakée sira geuneuk peujamé umat Muhammad. Geuneuk peujamé umat Muhammad, dudoe geubeudôh malaikat Jibril geucok kapur barus dalam syeuruga. Geubeudôh geuék ateueh gunong meugeusipreuk ateueh lé malaikat Jibril. Ipo lah mandum nyan ata dari syeuruga ipo. Jadi ho nyang rhot keunan masen. Nyang keujeuet dasar sira nyoe peujamé Nabi Ibrahim keu umat Muhammad. Dasar sira. Maka jih meunyoe mak-mak na neubot hidangan, neuboh sira lam hidangan nyan berarti mak nyan na beuet. Na beuet nyan. Kana sira aju meupeuduek lam cupé, ya. Ladôm kon sira mantong, na camti-camti mirah lhée neuk ngon peujra teungku. Na lhée panyang-panyang camti mirah. Ha, tapi meunyoe ureuëng inong watée boh talam, boh tabak na geuboh sira, nyan berarti peujamé Nabi Ibrahim keu umat Muhammad. Ha, sira. Boleh, boleh sira. Tapi meunyoe mupok miong, bék jak boh sira. Pok miong boh sira lam ôn buku, ka jak boh sira miong, sira miong. Nyan hana nyan. Ha, seudeukah nyan na. Ha, boh ka lé mak. Jadi, nyan Al-Baqarah baca tamong rumoh barô. Bak uduk bunoe baca inna an, ka lheueh selesai baca doa, lheueh rahok muka tamong lam musala, pakai seuleukom ureuëng inong, pakai jakrong kamoe agam. Ureuëng agam nyang pakai jakrong, nyang hana pakai legging, watée sujud tôb aki. Supaya bék deuh nyoe geulancéng pha. Sabab na nyang peugah meunyoe deuh geulancéng pha, na nyang peugah hana sah, na nyang peugah sah. Teuma tanyoe cok ihtiyat tôb yue keudeh. Watée tatôb aman, adak neuk mie, adak wék-wék hai tuho lôb. Mam nyoe tapeuhah meunoe, paih tasujud teuhah, ibadah neuk mie plak ilôb. Ban taduek tahiyat ka meukurong. Nyan, ha, tu'oh bayang lé, sabab nyoe ka beu-beuet, pok-pok lé keu teubiet. Nyoe beu-beuet. Bèk enteuk siblah baca tahiyeut, siblah mak ulèe miong bèk. Bèk nyak luek-luek rot likot bateue. Bah inan keudeh ata ka leupah itamong. Insya Allah 3 minèt maté, sabab ka itamong wilayah mematikan nyan. Hah? Nyang peureulèe peugah teusujud tôb likot. Enteuk trok bak bab sujud. Nyoe pakèk seuleukom. Ureueng inong pakèk seuleukom. Nyang seuleukom tu'et, berarti payah gampet. Nyang tu'et, ot tu'ot. Watèe takbi payah seupet. Allah. Nyoe hanjeuet plôh-plôh, sampai lheueh seumayang hanjeuet plôh. Meunoe sabe. Sabab tu'et. Allah. Allah. Sami Allah. Nyang berarti ureueng inong na beuet. Meunyoe hana beuet, nyang meunoe ju. Sami Allahu liman hamidah. Lakoe éh, lheueh saleuem kheun jih lakoe, "Singlet lôn asoe." Pane singlet lôn? Sanyoe takakheun sami'a, dukeu eu nyoe, ihieng meutuléh. Berarti manyang neubeuet. Na sah nyan? Ah, berarti ka carông. Makanya nyang seuleukom tu'et, seupet, seupet, seupet meunoe. Keucuali seuleukom pocong, nyan jeuet. Ana meunoe, "Sami Allahu liman hamidah." Nyan watèe sujud leueng, "Allah." Ikeu deungon keupeue nanti seuleukom meunoe kok khèk bèk meusalah. Na sah nyan? Nyoe seuleukom ilèe. Kamoe ureueng agam, aurat tanyoe ureueng agam rot ateueh. Meunyoe ureueng agam pakèk bajèe oblong, aléh peue gabuek-gabuek woe imon, neuk sôk bajèe, hana bajèe seumayang, deuh bajèe ureueng inong. Hai bajèe ureueng inong, bajèe keumpanyuan. Nyan sering that geusôk-sôk bajèe nyan geupeumom sinyak. Man takue peue tanyong man lom ka ubé raya takue. Geubeudôh ureueng agam, plak geusôk geuseumayang. Allah. Geuh di seumayang. Bak geurukuk. Allah. Geujeungeuk deuh pusat. Bateue seumayang. Pakon deuh pusat droe. Latée lhok gob pusat droe. Bateue man. Bateue kana aurat ureueng agam rot ateueh. Meunyoe ureueng inong kan keue, likot, uneuen, wie, yup ateueh aurat. Gaji ureueng inong hati-hati seumayang. Bèk kok le. Nyoe tôm aurat lé. Allahu Akbar. Watèe tatakbi tapeutamong padum boh. Ureueng agam meuseu pakèk ija krông seumayang sah, cuman deuh bahu. Keunan ureueng agam woe imon, ladôm meupruet göt idong nyoe, ija krông inoe iduek ateueh pruet. Takbi, ya Allah. Bahu teuhah. Meukroh. Gaji ladôm ureueng agam na geutiek andok di bahu, andok geutiek. Ureueng inong jak manoe, andok hana tuho lé. Seutôt-seutôt andok, ho andok, rupanya di bahu lakoe. Allahu Akbar, ya ayah aneuk miet. Seutôt andok gob, rupanya di bahu. Geubeudôh peurumoh geutarek jok teungoh seumayang. Lakoe geumat manoe. Jadi teumé meu'en pék-pék dua geuleum-geuleum. Nyan peuduek andok ateueh, di andok nyan pih lawét si pih roh jih. Lam seumayang pih roh jih. Jak lét leumo pih roh jih. Neutôb nyoe ngon jari dak, ya, jari dak nyoe, ha. Bloe jari dak siôn ureueng agam. Untuk tôb-tôb bahu i rumoh seumayang. Ya, tu pulon pakèk jari dak meunan seumayang, geutulak pintoe. Abu. Abu. Lakoe ureueng seuôt ka iem keudeh. Seuôt lam seumayang bateue. Tôb, tôb bahu. Ah, tôb. Allahu Akbar. Nyang tatakbi beuet jaroe dua boh. Allahu Akbar. Saboh teuk. Allahu Akbar. Dua boh. Ya hana meunoe. Allah. Ya hana. Noe. Ha. Peuduek ateueh sapai lhèe boh. Saboh, dua, lhèe. Ya lagak tadeungoe. Allahu Akbar. Nyang tapeutamong lam niet padum boh? Lhèe boh. Kasa, ta'arat, ta'yin. Sahaja lôn seumayang peureulèe suboh. Teungku, meuseu hana takheun rakaat jeuet? Jeuet. Hana takheun mata kiblat jeuet? Jeuet. Hana takheun sapeue jeuet? Jeuet. Kheun lhèe boh. Ladôm bak peutamong niet panyang. Hei, tamong. Nyan meunyoe model nyan bèk dong imum. Musibah gob nyan. Nyan meunyoe model keunong peunyakét wih weueh bak dayah imum. Nyoe takarat dayah imum, peunyakét nyan na sajan, makmum dum. Sah berdepan dan berapat. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum baca doa iftitah. Nyang ka ragu. Na itamong niet mana? Na itamong hana umpu. Nyan ka tatanggong seumayang gob saboh na sah hana itamong niet droe nyan. Nyoe droe hana sah tanggong gob lom hana umpu. Makmum ka abéh iftitah nyang ka hana ka ragu. Halah daripada taulang lom keudeh. Allahu Akbar. Makmum. Allahu Akbar. Makmum rukuk. Na nyang bangai likot. Oh, Teungku Imum di meunoe. Oh, Teungku Imum di meunoe. Soe ngon? Bèk beurah-beurah deungon seumayang. Itu teuk untông hana beurah balong. Jiji lah. Engkeujeuet meunyoe imum keunong peunyakét jadeh meuramah gob. Nyan bismillah gob treb. Bis, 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 sabé-sabé nyan. Kiban bak keunong peunyakét. Nyang keunong peunyakét nyan na sabab. Pertama, peugah haba lam WC. Keudua, meurudah lam WC. Nyang keunong. Meunyoe meurudah lam WC keunong peunyakét nyan. Enteuk bisa saja brôk igoe. Engkeujeuet igoe itam-itam sering that meurudah. Bèk-bèk, oh, puap, puap. Hanjeuet meurudah lam WC. Teukeudi le kabong-kabong uet maksud. Bukai lé. Jadi nyang peureulèe peugah peunyakét. Takbir. Allahu Akbar. Ah, peuduek jaroe. Meunyoe ateueh jaroe lhèe boh, ateueh badan nam boh. Allahu Akbar. Iyue pusat, Hambali. Allahu Akbar. Ateueh pusat, Maliki. Allahu Akbar. Hana peuduek sapat, Maliki. Allah. Ateueh pusat, yue dada, Syafi'i. Allahu Akbar. Jantong, Syafi'i. Allahu Akbar. Dada timang saboh teuk. Nam boh. Irong bèk neupeugah manam teungoh tuboh. Bèk teungoh tuboh, Allah. Keulakoe peue juga meunang ka beureukoh hantom. Beuklam jelas keupada Teungku. Lôn peugah lôn manam bèk neupeusalah gob. Terkadang singoh mudah rezeki beurangkat umrah. Amin. Ka leupah Meukah, mak? Hana lom. Bèk that neuceurita Teungku, kok brat awak aku. Tapi nyang bèk neupeubloe nyang keumeuh. Kuah beuleumak u bèk beukah nyang keumeuh. Nyoe jak aju, bèk pre-pre lé, beurangkat aju keudeh. Awak takalon Ka'bah. Bèk teuka göt tuha barô jak. Teuék pesawat, awak ék tungkak ngon ureueng. Nyan dong bak pintoe pesawat kacok aku. Kheun pramugari, "Mau ke mana, Bu?" "Ék pesawat." "Ibu nomor berapa?" "Hana dudum." "Ibu nomor 20 ya?" "Ya." "Silakan, Bu." "Kamé ku siat." Imé lé pramugari, "Ini, Bu, kursinya ya, di depan ya. Ibu sampingnya sebelah kanan ya, samping jendela ya, jangan buka-buka jendela ya." "Enggak." "Kok le asap?" "Bukan, Bu, awan, Bu." Mungkin asap jumpung. "Ibu, kopernya mana?" "Empat." "Ibu, kopernya di atas kepala ya, nanti ambil ya. Ini bagasinya ya." "Enggak." "Kalau Ibu nggak bisa ambil, nanti panggil kami ya." "Enggak." "Ibu duduk sebentar ya." "Enggak." "Ibu pasang sabuk, seat belt." "Anak-anak, oh." Icok pramugari pasang. Ali pasang. Bèk that kagok lakèe pruet. Ipeukeundo baju. "Ini, Bu, dah siap ya, tunggu sebentar ya, lagi jam-jam penerbangan ya, Bu, ya, kami siap-siap dulu." "Enggak." "Na ranub?" "Pane ranub, Pak Ji?" "Enggak ada, Bu, enggak ada sirih, Bu." Nyoe teuka ipo ka nyoe, karot, lôn karot. Sabab teuipo hirot. Ya. Karot, lôn ka peutreun, ka teukeudi peutreun pat tatreun. Ikeu lé pilot, "Yang mau turun silakan turun, buka aja pintu sendiri." Ho na jak. Makanya meunyoe ka tuha-tuha teuh han kapah lé jantong-jantong teuka meuyok-yok. Nyoe teungoh muda-muda mak beurangkat. Insya Allah nyoe leupah mandum. Amin. Ah, lé nyan trok keudéh u Meukah Madinah seumayang binéh awak India. Allah. Awak nyang meunan seumayang. Allah. Neujak droeneuh hana sah. La yasih, la yasih, la yasih. Hana sah. Antum mana antum? Indonesia? Indonesia. Indonesia Syafi'i, ana India Hanafi. La afham. Pokoknya hana sah. Pokoknya hana sah. Meri, meri, madam Sati, hantom na, kuajan na, kupepek na, hantom na i rumoh. Kuajan na, kupepek na, hantom na cit i rumoh. Makanya lôn peugah manam bunoe bèk neupeusalah gob. Pada tanyoe galak that salah gob. Masalah ureueng baca tasyahud meumat-mat neujaroe, nam mazhab nyan hana peue-peue. Meunyoe Maliki meunoe, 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 wie uneun. Meunoe. Hana peue-peue, dak meunoe-meunoe pih na. Nyan setiap kalimat Allah pih na. Na ata nyang hana peue-peue, na mazhab. Nyang bèk meuiktikeuet, pakon mat-mat jaroe, Tuhan sigoe sahoe. Nyan hanjeuet. Pakon mat-mat jaroe, ngon puka pintoe syeuruga. Apa syeuruga ngon nyoe? Bèk, masalah mat-mat na mazhab, silahkan, hana peue-peue. Teuma meunyoe mazhab Syafi'i bak ha'il. Nah, eunteuk tapeugah trok bak tasyahud. Nyoe bak inoe lé. Allahu Akbar. Doa iftitah. Aliyah Fatihah 156 boh huruf. Saboh tinggai bateue seumayang. Nyang seumayang sidroe lé. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma baca. Rakaat phôn arwah ma, rakaat dua arwah yah. Na nyang baca Fatihah deungon seumeungeup. Iya, kenapa? Iya, kenapa? Aduh. Na ureueng teungoh itu seumayang jibeudôh beulikot ya woe ju. Keupeue kawoe burông lam lasah. Fatihah teungoh seumeungeup. Na nyang baca Fatihah, igoe deungon baca Fatihah teungoh pruh. La sholata liman yaqra bi Fatihil kitab. Hana seumayang meunyoe ureueng hana baca Fatihah. Watèe imum baca, tanyoe diam, simak atang gu imum. Nyoe teungoh imum baca Fatihah, tanyoe iem hana buet tulak-tulak kacang lé goe. Itu biak kacang bak ujong lidah geupruh. Ipoh kacang bak punyueng ngon. Ipike ngon peue geusong bak. Ieu kacang, ipajoh kaki. Habéh bateue gob dum. Bateue seumayang padum boh? Padum boh bateue seumayang, eh? Si? Phôn tameututôh dua buet le takeurija, lhèe tamakan, peuet taminum, limong takhém teutawa-tawa. Nam rhot najis nibak jasad, teubuka aurat tujoh peukara. Geunab keulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoda. Meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang uduk gata. 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah ka takheun dua. 11 boh. Seumupruh, geumaru, bambuet. Habéh seumayang jeuet piléh keureupéng di musala. Groh, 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 groh. 5, 10, 15, 20. Meunyoe ureueng na beuet cit taturi cara geumaru sineuk. Nyoe na beuet. Hana peue. Nyoe hana beuet. Lagèe awak nyoe lam seulawah pré-pré pisang na. Tabunoe ka bateue seumayang nyan. An, abéh Fatihah baca ayat. Abéh ayat rukuk, Allah. Nyang le bateue awak beudôh. Sami'allahu liman hamidah. 5, 10. Ladôm teumé cungke tangai likot lam meunoe. Bateue nyan. Beuseungab. Sami'allahu liman hamidah. Hamidah tu ét. Sami'allahu liman hamidah. Nyang peurumoh hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Sampai habéh. Allahu akbar. Takbir intiqalat beupanyang. Nyan polisi salat geukheun. Beupanyang. Allahu akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watée sujud anggota tujoh beukeunong mandum. Padum boh anggota tujoh? Halo, anggota tujoh. Hai sigoe tujoh. Dua tu, ulée saboh. Allahu Akbar. Mandua boh meusalah. Bék saboh meusalah, saboh punggong. Allah, watée sujud kamoe agam nyoe seujajar bahu. Allah. Bék lagée asée payoh keurumoh. Allah. Hanjeuet meuseungke. Meunyoe ureuëng inong seungke sak keunoe yub. Allah. Limong boh beda tanyoe ureuëng agam ngon ureuëng inong. Meunyoe na keusalahan ureuëng inong salat sama-sama inong, salah. Cara tegur imum kiban? Ureuëng inong tegur imum, teupuk, makanya teupuk tangan meunoe boleh. Teupuk tangan meunoe tak boleh. Nyoe teupuk tangan ibadat, nyoe teupuk tangan adat. Nyang meunoe boleh. Meuseuma na, juara satu jatuh pada Ananda Fulan binti Fulan. Keubeutulan aneuk mak. Langsung droeneuh miyueb. Boleh meunoe meulikot. Karena nyoe teupuk ibadat. Meunyoe nyoe teupuk adat, nyang meunoe boleh? Tak boleh. Jadi beutaturi teuh adat, teuh ibadat. Meunyoe meunoe boleh. Meunyoe meunoe tak boleh. Makanya perbedaan ureuëng inong ngon ureuëng agam dalam salat lima. Lima tempat. Termasuk bak peuduek jaroe seupet keunoe yub. Sujud, beudôh Rabbighfirli. Sujud, meu'ah beurayeuk meu'ah. Kadang tanyoe nyang tumbon-tumbon sehat geubri lé Allah. Watée taduek tahiyat, jaroe iboh lé punggong. Allah, iho ya. Kana rayeuk tanyoe watée taduek iboh ujong jaroe lé pinggol teuh. Maka jih nyang agak-agak geubri sehat lé Po lé Allah, jaga bék sampai meutuka arah kiblat. Mé Allah, iho kiblat tanyoe. Igok keudeh. Nyoe meu'ah beurayeuk. Makanya cara mida. Nyan salat. Maka jih Nabi watée lahé teuhah keuadaan tungkur sujud, menandakan umat nyoe bék tinggai sembahyang. Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah, as-salah, as-salah. Nyang paleng phon that peuriksa uroe kiamat, salat, salat, salat. Leubeh-leubeh jamaah. Ma, kamoe ureuëng inong jeuet jak jamaah nangku? Jeuet. Man geupeugah ureuëng inong gét seumayang di rumoh goe? Beutôi. Lam kama lom? Beutôi. Lam kama lom? Beutôi. Lam kama lom? Beutôi. Ureuëng inong nyang banyak godaan. Watée geuteubiet bak jalan yuk-yuk babah, sat sit, sat sit, sat sit. Nyan seumayang rumoh. Hanjeuet jak, karena godaan rayeuk. Mam nyoe reutak mak, nyoe pat meulasah, nyoe pat rumoh. Ten teubiet. Na aneuk muda iduek bak jalan. Miyueb han. Meuseue neubalek kheun, "Dek, godain nenek dong." Ikheun lé aneuk muda, "Neujak ai keudeh." Godain, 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 nuhat dong. Nyan jak ai keudeh. Keulebihan jamaah. Sidroe kakek, sidroe nenek, dua kakek agam nenek inong. Jadi saboh uroe geukheun lé kakek bak nek inong, "Hai ho keuh, empat lôn, kacok ija keunoe siat, keunoe jak u meuseujid wak seumayang jamaah." Kheun nek inong, "Bék neujak, keuadaan ujeuen, neuseumayang di rumoh tangan lôn, droeneuh imum, lôn makmum." Kheun lé nek agam, "Hana uroe." Man puisi bak neutuléh jameun bai agak go aku jadi imammu. Jih jameun kutuléh mangat katem. Cok ija keunoe beda that bantah. Beudôh nek inong jok ija. Beudôh nek agam lé pinggang ija krông pakai bajée tok kupiah jak jamaah. Ujeuen. Geutreun dari rumoh hana jiôh ngon rumoh. Meusireuk. Pue rupa meujungkat aki u langét. Bajée meulabô, ija meulabô, kupiah tinggai. Geuwoe lom. Assalamualaikum. Om salam nyang ka meujungok lom ko. Arubah awak nyoe. Ka lheueh kupeugah, kubijak pakon batat neutat-that ilée teuko nyoe. Droen ka tuha. Tapak na hana lé bungong. Na seumayang di rumoh, mantong ujeuen-ujeuen glue lé ngon pakon batat neutat-that. Mek tham-tham lôn, pahala jamaah 27. Cok ija lom. Suet ija nyan seulapeh, pinah ija-ija krông bajée-bajée, ka tiek lam ember, ka sôk lom. Sôk lagée sôk lom teubiet jak-jak, hana jiôh rumoh meuteurupée reubah lom. Meujungkat lagi. Geuwoe lom rumoh. Assalamualaikum. Kumsalam, ma lakoe nyoe saboh. Pakon daripada that-that kupeugah neuseumayang i rumoh nyoe mantong bék neujak lé, ujeuen-ujeuen na ék kuseumeurah ilong lagée nyoe, ma lakoe. Bah hana kabeuet. Ngeubeuah ureuëng, rhah bajée lakoe dum pahala. Sigoe tulak sikat, sigoe pahala, sigoe tulak, sigoe pahala. Nyang bajée lôn duek na ka meulabu dum pahala. Hai kumubuet lé nyoe, nyang nyoe neuwoe sigoe teuk inoe droen kurah nyoe. Sôk bajée lom beudôh beurangkat lom. Jak ya jamaah. Barô geuteubiet rumoh meuteurupée, reubah lom jungkat lagi lom. Woe rumoh. Assalamualaikum. Kumsalam. Nyang paih lakoe nyoe taikat nyang paih. Ka tapeugah bék neujak lé keudeh bulut, neueu lé meulabu hai kuseumeurah ilong neupeugah lé batan that-that lé. Neueu bajée ka lhée boh pat. Nyoe reubah sigoe teuk daster lôn sôk nyoe. Ka bunoe tapeugah hana bijak jamaah lé, tapeugah seumayang i rumoh mantong. Ka lheueh seumayang lé Teungku Imum ngon geuchik ka glah fardu kifayah. Mek ka dam-dam lôn pahala 27. Hai lom nyoe pahala 27 kuakui, tapi droen ka tuha. Mé ija nyoe lom. Sôk lom. Sôk ija, sôk ija krông beurangkat. Barô keuneuk teubiet dari rumoh ka teudong ureuëng sidroe. Cukup raya, gagah lom. Ho neujak. Jak seumayang. Nton jak. Ero ku. Ék kok. Soe kah? Ék kok ju. Wak that seumayang. Icok lé aneuk muda nyan, ipeuék kok imé ju. Lalu ié bak plap plup, plap plup, plap plup, lalu ié troh meuseujid. Troh meuseujid peuduek, treun. Seumayang. Mangka kajak geutha kuat seumayang. Tamong ju. Engkau geutamong ka seumayang. Lheueh seumayang, meuzikir-zikir, meuteuratib, lom-lom doa, meuseuleuweuk, udah gawoe. Bang geuteubiet ka teudong jih lom. Na ngokah mantong. Preh droeneuh. Oh, PP, ya. Hai pulang pergi. Geutha ulok-ulok tuha nyoe saboh. Ék kok. Ék lom. Ikok lé neubunai pua plap plup, plap plup, plap plup, trok rumoh. Trok rumoh pidong. Tamong. Mangkasoe lé. Hana peureulée lôn neutamong aju. Keupeue neulôn? Kan ka peugah lé soe nan kah, göt that-that akai ka kajak kok lôn kamieng meuseujid, meuaneuk ku mantong hana ikok meunoe. Göt that-that ka peugah nan ilée teungoh teukeudi khauri kutuho undang. Hana payah khauri uek uroe keudeh. Ngon ka peugah nan ilée soe nan kah ka that-that akai keuh, bék keupeue nan lôn. Kan ka peugah lé bak lôn bék keupeue até ureuëng tuha hai nyak hai. Boh ka jeuet cit meunyoe kupeugah bék yon jeuet. Hai boh peue yo keudeh meunan pih lôn iblih. Teuduek geuh. Iblih kah? Kalau peugah meunoe aku bitanyong, beudôh. Kalau peugah meunoe aku bitanyong kan, beudôh. Mana aku peugah meunoe mantong tanyong kah soe, kah soe, lôn iblih. Nyan mubah ju muka. Mirah muka. Mang kah iblih keupai kaya ku unun seumayang. Kadang kah iblih pura-pura. Hana istilah iblih pura-pura. Mang keupeue kaya ku ureuëng seumayang, iblih keu beungéh keu ureuëng seumayang. Kana beungéh keu maka kukuk. Hana peugah, biasa mi beungéh tulak. Hai. Ci deungoe bah. Droen bunoe neutamong lam rumoh nak cok bajée jak jeumaáh, ha? Ya. Hon jak. Ayah meuseujid, ayah meu'ah, pahala 27 le geubi peulong kat tuha, kadang meuti meutamah pahala jude. Nyan kan ngon seubab neujak jamaah bunoe na trok meuseujid. Ana, pakon? Reubah lôn. Pat reubah? Miet bak u. Nyan reubah droen miet bak u na lôn na sampéng. Hana neueu lôn makhluk halôh. Nyan reubah droen bunoe meuseujid gohlom trok ngon wak beureubah neuh geupeuamphon desya droen lé Allah. Uma. Meusti gohlom jak jamaah ka amphon desya, ka amphon desya keuleubehan jamaah nyan. Uma, meudeh kubalek-balek ju meunoe. Geuta ulok-ulok tuha nyoe saboh nyoe. Kam nyoe kubalek-balek, abéh amphon mandum. Nyan woe lom nyoe. Nyoe. Lakée lom bajée nyoe. Nyoe. Jak jeumaáh lom nyoe. Nyoe. Na trok. Hana. Peujeuet. Reubah lom. Pat reubah? Inan cit lom meunek bak pineung. Nyan reubah kali keudua geupeuamphon desya mak nyan lé Allah. Berarti dua goe reubah, dua goe amphon. Nyoe, ma goe dah. Berarti gohlom trok reubah-reubah mantong amphon nah. Nyan woe lom nyoe, memang tuha that droeneuh. Nyoe, lakée bajée lom. Nyoe, jak beurangkat lom. Nyoe, na trok. Hana. Pakon? Reubah. Pat reubah? Inan cit lom. Nyan reubah kali nyang keu lhée geupeuamphon desya ayah nyan lé Allah. Cit lhée goe reubah, lhée droe amphon. Nyoe. Mak, goe dah. Cit lôn amphon mak, lôn ayah lôn. Nyoe. Uma, gohlom teumé trok, meunyoe trok keudeh kiban cit amphon nah. Nyang keuh, nyan woe lom ka nyoe. Nyoe, lakée bajée lom. Nyoe, beurangkat lom. Nyoe. Na trok. Trok. Na reubah. Hana. Peue jih na reubah? Ka kakôi kah? Keupeue kakok lôn? Na ka deuek su nyan mah. Nyang keu nyan keuh, nyang keu nyan keuh. Nyoe keuh nyoe Iblih. Nyan meunyoe hana kukok droeneuh meunoe neuteubiet lom neujak reubah kali keupeuet geupeuamphon desya ureuëng gampông lé Allah. Wah, biet-biet lagée Iblih kah akai kah? Hai Iblih lom. Tana, kan kuteupeu kah meunan Iblih hana kuék nyoe. Nyak reubah lom. Nyang keuh, bék neupiké kamoe Iblih meugoda manusia nyoe bak buet maksiet, bak buet taat kamoe goda. Kamoe teutap butuh ngon. Wah, kuteupeu kah meunan wéh, bucong wah wéh. Meucong lom, pi keuleurek. Boka. Kah bunoe teutrok meuseujid pih hana keunoe. Oh, nyan rahsia Iblih. Peujeuet. Kamoe dong di luwa, kana lam meuseujid malaikat. Kamoe dong di luwa, hai leupah kamoe dalam. Nyang kamoe dong bak pintoe, kamoe tuléh soe nyang awai teubiet nyang kamoe tuléh lam buku kamoe. Keujeuet uroe Jumat, ya awai-awai teubiet nyan keu lheueh na lam buku awaknyan. Keu lé Iblih. Keu lé Iblih, biet yu, biet yu. Troh luwa keu lé syaitan bak Iblih. Kiban, tagoda. Bék. Peujeuet, awak-awak sot nyan. Iblih meutuah na galak ilée, ya, awak-awak sot. Tapi ayah, watée neujak Jumat, teukeudi lheueh saleuem seumbahyang na ureuëng woe, bék beubeugét até droeneuh sampéng. Mungken geuteubiet kadang sakét mak geuh, mungken geuteubiet kadang sakét ayah geuh, mungken geuteubiet kadang sakét peurumoh geuh, mungken geuteubiet kadang hana mangat pruet geuh. Idong bék latih nyang kawét, nyang kawét. Na jeuet keunong ratéb, na jeuet keunong doa meubruh teubiet. Bék-bék meunan. Jadi nyoe droe teugohlom ratéb, até ka brok ugoe. Mungken yue, mungken sakét mak, mungken sakét aneuk, mungken sakét yah, mungken hana mangat pruet, mungken hanjeuet keunong doa. Mungken. Masih meunyoe lôn mungken geu akai teuh. Ya, meunan. Ya, meunan. Jadi, nyang keulebihan jamaah, jamaah. Maka mak jak jamaah. Jamaah, taseumayang 50 droe. Nyang geutueng tan Teungku Imum. Tan Teungku Imum geutueng. 50 tan geutueng. Gara-gara geutueng tan Teungku Imum, ba 50 mandum geubri pahala. Nyan jamaah. Ada Teungku Imum tan geutueng. Lam jamaah na sidroe nyang geutueng, sidroe. Wak geutueng sidroe, 50 geubri pahala. Hai Teungku, Teungku Imum tan geutueng, jamaah tan geutueng. Allah geutueng jamaah. Nyang iteubiet teutap han. Nyoe keulebihan jamaah. Tapi, nyang dong-dong imum jamaah kalon keuadaan makmum. Bèk galak-galak na nyoe. Maka jih geuyue kalon likot. Saf bertepat dan berapat. Taeu likot thon tinggi mandum. Hai pane na, nyang model watèe geubatuk glah geurudah glok. Hana lé, geudong mantong ka meukhok-khok. Ha, meunoe. Di imum, ka ieu nèk likot. Allahu Akbar. Su göt. Miet pih göt su. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe peue seumayang beumeusawakat? Yasin. Ini kan. Lheueh saleuem seumayang geukheun bangon, awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé meunasah nyoe. Cukup jra deungon Teungku Imum nyan saboh nyan. Teungku Imum bék panyang-panyang meunyoe hana rida makmum. Nyang keudua, meunyoe seumayang bék tajam that, bék leupie that. Di malam taraweh neu, na tateumé baca Fatihah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Udah jam. Makmum likot lagée ureuëng pajoh barorong seuuem. Ladôm habéh Fatihah, tada geurungoe, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Keulingon, "Hei, peue jeuet Fatihah deungon rukuk?" Habéh, habéh. Bék tajam that, bék leupie that iwoe gob. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Keuneuk muda, droe ben cakap woe. Hai, na can teuhôi meuseujid tangan. Bék leupie that, bék tajam that. Boh ka lheueh mak. Tanyoe geuhôi lé Allah siuroe simalam padum geuh? 24 tuboh. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Peuet suboh, peuet luho, peuet asa, peuet meugreb, peuet insya. Limong kali peuet 20 geuhôi. Hana meugrak langkah, hana meubot punggong. Tapi pak sèdeh hôi sigoe hôi, peungumuman BLT ka trok. Miet gohlom maté meutamong bak kantô keuchik. Peujeuet bagah trok na fulus. Na fulus mulus, hana fulus mampus. Makanya pakon teuh geuhôi lé Allah hana roh meujak. Hayya 'alas shalah. Jak seumbahyang. Geuhôi. Hayya 'alal falah, jak keumeunangan. Tan soe jak. Aneuk teuh geuhôi lé Allah meusoe peureumeun tan. Teuh geuhôi lé teuh deh aku bagah teuh. Maka jih payah pike, bah habéh pike nyan. Seumbahyang nyan nyang paling salat, salat, salat. Nah, mana? Makanya Nabi sujud karena umat Muhammad nyoe bék tinggai seumbahyang. Alian lahé Nabi ka lheueh meukhatan. Hana payah khatan lé Nabi. Lé lahé ka lheueh meukhatan. Maka jih huköm khatan wajéb. Pakon meunyoe ureuëng inong khatan juga supaya meunyoe gadôh syahwat nyang tinggi. Ha, jadi meunyoe ureuëng inong ka lheueh khatan, syahwat jih hana that brat lé. Ha, jadi meunyoe mantong ék-ék likot honda gob nyan payah peutreun mé meusakét khatan sigoe teuk. Makanya Nabi lahé ka lheueh meukhatan. Alèh nyan lahé Nabi ka lheueh meukoh taloe pusat. Ha, lahé Nabi. Nabi hana lé taloe pusat ka lheueh meukoh. Tanyoe payah koh lé mak, nyang keunoe jasa mak ék tabalah. Geutem koh taloe pusat. Nyang hana geukoh sampoe nyoe ka jeuet taloe keuieng. Ndeh tanapu teuma taduek-duek takheun bangon, cibot punggong lé. Pakon ndeh taloe pusat lôn ngon meuiduek. Cok taloe pusat kumpôi-kumpôi pasoe keunoe teuh. Nyan teuh tamanoe koh hék teuh. Rot tima lam mon, aku boh ngon taloe pusat jeuet cok nyoe. Aneuk kiban jasa mak. Nyoe droeneuh mak-mak, peue wajéb keu mak, peue wajéb keu aneuk? Wajéb keu aneuk, na pernah neuduek lam kandongan mak? Padum buleuen? Sikureueng phon pajoh? Lam pruet mak phon pajoh? Pane mata bak? Phon pajoh? Darah kuto, darah kuto mak ngon peue tapajoh? Ngon taloe pusat, kon ngon babah. Hisab, hisab, hisab ngon taloe pusat seulama 9 bulan. Maka jih Aminah geukandong keu Nabi hana rasa sakét. Karena lam kandongan Aminah Rasul, lam kandongan Aminah Nabi. Man peujeuet mak tanyoe sakét? Lam kandongan mak tanyoe dua. Dua boh lam. Lam gét, lam hana. Aminah meungandong hana hawa sapeue, meusapeue hana hawa. Mak tanyoe watée ngandong, Lumpuh awai. Ugroe. Ugroe poh 3 malam yue ék ayah cong u. Ayah poh 3 malam ék cong u. Di bak u glue. Bulée dada ayah 16 neuk, lhée peuet neuk tinggai. Abéh meusangkot cong u dum. Ngon keunyoe mak tanyoe. Makiban tapeugah mak babinan dua ka yue na geumeujeuet-jeuet yue lé. Nyang namun aneuk ka lahé. Ya, Aminah mengandung hana rasa sakét. Alèh watée peulahé Nabi hana bersimbah darah. Alèh watée lahé Nabi teusungkur sujud. Alèh watée lahé Nabi ka lheueh meukoh taloe pusat. Alèh watée lahé Nabi ka lheueh meukhatan. Makanya, nyoe taloe pusat nyang ka geukoh lé mak bak tanyoe nyoe jasa rayeuk that. Geujeuet balah jasa mak, taduek lam kandongan mak 9 buleuen. Bék hina mak, bék caci mak, sayang keu mak. Nyang hana-hana lé mak jak bak kubu. Nyoe uroe raya, batée idiek ka trok, batée jrat mak hana trok lom. Jak bak kubu mak, trok bak kubu bi saleuem. "Assalamualaikum, Mak." Geujaweueb, api hanjeuet tadeungoe. Nyoe jeuet tadeungoe, api hana jeuet bi. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Piyoh. Tinggai Quran, tinggai silop gadoh tu. Ah, tajak bak kubu mak. Baca Fatihah boleh, baca surah Ikhlas 11 geuh. 11 geuh baca bak kubu mak, leubeh-leubeh geuh. Baca Yasin juga boleh. Jak bak kubu mak. Jasa mak hai tabalah. Taduek 9 bu. Leumpatan susah poma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa. Buleuen keudua gohlom meuteuntée, buleuen nyang keulhée ka leumah nyata. Buleuen nyang keupeuet le ureuëng tanyong, buleuen keulimong ka le peuhawa. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 bayi keuluwa. Óh lahé gata neutimang neucom, neuikat ayôn neududa gata. Ngon saboh jamok poma meupét-pét, ngon saboh pijét poma meujaga. Óh su'um asoe gata ka sakét, ubat neupeujép deungon ie mata. Óh rayeuk gata peusakét até, poma tan yum lé seubab ka tuha. Keumang bungöng piek watée ujeuen treun, keumang meususon indah wareuna. Hana peutaklik talakée tulông, leupah poma treun dalam kurunda. Yo mantong udeb sayang. Yo mantong udeb gaséh. Na saboh saat akan mak geutinggai donya, bék singoh rasa peunyesalan nyang paleng meudalam. Abang-abang nyang mantong na umu mak, sayang keu mak. Mantong umu ayah, sayang keu ayah. Kadang teuk datang keurinduan keu mak, datang rindu keu ayah. Payah cok ija limbot mak, jak limbot tanyoe teuh. Pakon? Kana teuingat keu gobnyan. Yo mantong udeb, hana teuingat keu. Abang bebe na péng, cok péng, meu'en top up. Peue keunan? Meu'en slot, ya kan? Ah, meu'en nyan abang. Cok péng nyan pasol slot. Meu'en game. Bloe nyoe, bloe jih bak HP. Mak i rumoh, eungkot masen keu baju. Wang péng hu, kaya laju. Abang meutuwah, beurangkaban jeuet na meu'en ata bak HP. Han meunang, han meunang. Neupasoe 10 juta, teutap ipulang dua. Pakon? Karena awaknyan bék gadôh langganan. Ipulang awaknyan, teutap ipulang dua. Nyan watée ipulang nyan droen kok gairah that. Ya, keunong 2 juta. 2 juta langsung 2 juta. Baroesa 224 2 juta. Ya lapan ka gadôh tan teuingat na. Cina nyang Jepang, beuneuturi nyang Cina Jepang kon ureuëng meu'en nyan, teknologi tinggi. Awaknyan tajok polpen meukeue, meulikot hai tueng, beumeukeue cok teumuléh laju. Nyoe tajok meulikot dan balek abéh watée. Tamong lam rumoh awaknyan ipeuriksa ulée silop, teubiet langsong sôk. Hana abéh watée seutôt-seutôt silop. Nyoe tatamong tipak ai lé tateubiet ho seulok lông. Ho seulok lông, ho seulok lông, 15 minét ka seulok. Cina Jepang waktu itu uang, maka jih teknologi Jepang talo ngon tanyoe. Kereta apui lam tanoh per menit jiplueng. Lam tanoh kereta apui Jepang. Tanyoe na kereta apui pat keuruku, hana plueng-plueng idang roh. Na iplueng siat, antri moto keu panyang, dah beukek kiban lewat, ban lewat ka dikhan. Teknologi tanyoe talo ngon Jepang, makanya mak ayah sayang keu mak, ubé-bé na péng abang puwoe keu mak, puwoe keu ayah. Tanyoe nyang ka lheueh-ka lheueh kawen, gaséh sayang mak, rumoh droe peugöt mewah-mewah, rumoh mak meutu'oh that. Keudroe pasang plafon PVC, rumoh mak, ya Allah, keureutah gamba kuda. Imeupake mi ong, mi ong sigoe teuh mak. Kiban keu mak. Lam kama peurumoh AC saboh PK, dua PK, udeb leupie peurumoh éh teubek kaper. Mak lam ngon kipah angén, na kipah angén pih teujeulok cok ka udeb su lé. Su. Tatampa peuet goe uroe udeb. Lé tayok-yok baru uroe udeb, nyan pih kipah ngon agai puta cok goe piang poh pancéng. Abéh neuk puréh meunimong neuk baru udeb. Na lam kama mak. Lam kama peurumoh bèe Stella. Lam kama mak sapeue tambèe. Nyang nan keu bèe pliek. Sayang keudeh mak. Rumoh peurumoh marmal keramik. Rumoh mak seumén jameun. Teumpat manoe peurumoh shower. Pakai ie Sanyo lom. Mak ie mon. Talot imam sambo-sambo geuh bom sabah. Geusintoe lé mak blum. Maghrib geuplè ie teumuka. Ada geurahok meunan abiek-abiek dum. Kok sayang keu mak. Budak peurumoh Wardah online. Budak mak My Baby. Teugoe-goe jiteupeue ubi geuboh. Kok weueh teuh keu mak. Bak jaroe peurumoh encien, dua manyam, lhèe manyam, peuet manyam. Bak jaroe mak encien ata loroh lam keureupuk cinta cucoe. Paih weueh teuh. Bak jaroe peurumoh meuh, peuet manyam, lhèe manyam, nam manyam, bak jaroe mak karét ka saka. Sikrek ijo, sikrek mirah. Weueh teuh keudeh keu mak. Mangka keuhon pada beugok mai ka meunan. Mangka jeuet dak jeuet ayah-ayah na peuseunang mak. Cok mak peuék lam moto. Nyoe peuék lam moto peurumoh, mak peuduek likot. Mak likot lagèe boh u meunong gulé-gulé. Cicok mak peuduek ikeue, mak ék ikeue. Ho jak meu'en. Keu peurumoh, mak lông likot. Nyoe likot adék hana jak, leubeh göt cit tinggai adék rumoh. Abang nyang meu'en ngon mak. Nyoe adék jak duek likot, meunan eu kiban hi tiga. Tapi meunyoe adék ureueng meutuah mulia, bang, ék mak ikeue, bah lôn likot. Teuma kupeuingat bak abang, polisi tidun rem. Bèk enteuk adék likot, igoe palsu, habéh roh igoe habéh adék enteuk. Makanya meunan. Nyoe hana mak, nyang muda-muda cok mak jak mé rumoh sakét, hana irém polisi tidun. Geukheun lé mak, "Kamé rumoh sakét sakét goe ku." Bagah laju ilôn keuneuk jak ai, kamé futsal ateueh nyoe. Ai, ya ka kadak-kadak, hana kutuho dompet, wah na péng. Neupeuduek lom barang kapak kan, neupeuduek droe tuha bagah tuwoe. Bèk ka deuek-deuek ku. Eh, keunoe. Tu'oh, tasaka gob jak ka na ho droe-droe. Geuék bacut-bacut geumak bak kieng aneuk geuh. Imé honda polisi tidun saboh hana irém. Geukheun lé mak, "Kapuwoe ju, kapuléh ku." Bunoe lakèe jak nyoe ka lakèe woe. Peue mak lakèe nyoe? Memang beutôi-beutôi kamé rumoh sakét, ka rumoh puléh kaba. Ék lagèe nyan ngon mak. Nyan, ya, mé walé kok geuh, bah. Tetek, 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 dia mah bacut-bacut. Bang kok le ngon ureueng, ipeukoh mi ong. Nyoe mak hana irém, nyoe jih kok le irém. Mangka jih sayang keu ma, sayang keu ayah. Sikureueng buleuen taduek lam kandongan gobnyan, mak geuéh hampah, geupajoh bu. Neueu teuh tanyoe han ék bu, ka teuloh jalan geuba lé mak. Geutingkue tanyoe, geupeuha babah droe, geuha babah geupajoh angén. Sineuk mak teuh seuleueng bu keu aneuk, geuha babah droe geuh. Droe geupajoh angén, aneuk pajoh bu. Keujeuet meunyoe aneuk hana sayang keu ma nyan, aneuk seupah seupeueng kureueng malo, göt teumadeueng ma hai pakoe. Nah, mudah-mudahan tanyoe beujeuet keu aneuk nyang meutuwah, sidroe mak, sidroe ayah. Ha, mana? Com mak, com bak dhoe mak, com. Ucup mak. Ya, com bak dhoe. Jih na, ada ureueng inong com suami bak dhoe, com. Ha, teuwoe lakoe com sigoe. Ha, peuah tajeuet keu lakoe pu nyoe. Nyoe geupeugah teungku nyang com dhoe lakoe lagée tacom batée aswad. Ya, ka kateupeue droe keu itam ka aswad lom. Adak itam, itam boh manggéh, walaupun itam teutap kugaséh. Teutap ka leupah kheun tapujoe ju. Com droe pih aneh rôn droe. Teuka meuninggai barô com. Teuh lakoe ka peugah phan barô jak. Sayang keu lôn. Lah neb dut. Meunyoe sayang jak sayang lôn. Alah ni seuôt lé lakoe. Nyan jak com teuk ka com na. Nyan teungoh meuninggai pun com lom. Geukheun keu imum, "Bèk lé, bèk lé, bèk lé, ka jeuet nyan, ka jeuet nyan, ka jeuet nyan, ka reuloh kapan-kapan." "Breh lôn keu imum, lôn com terakhir keu imum." Geukheun keu imum, "Ma watèe udép ho ka jak lé barokon." "Watèe udép keu imum, hana udeueng." Ka com. Nyan ping pruh, ping pruh inan. Nyan lah na teuingak keu idong gobnyan bak idong lakoe, teutarek iteubiet keupeue teuma keunoe. Keupeue neujak com-com lom? Man teungku bèk tacom lé. Watèe dak neucom hana bateue cit. Enteuk dak neucom hana bateue. Nyang bateue ureueng com, ureueng keunong com hana bateue. Bak ureueng maté hana surat, hana surat bateue, hana taklif. Ah, mami sigoe com, sigoe bateue, ka ploh lé, seumanoe lé lom. Ayah com lé, ka ploh lom, seumanoe lé. Peuet goe com, peuet goe ploh. Keu manyèt hem teumanoe, jagok le ka manoe. Hana. Ah, bèk com-com lé. Dan na ureueng inong ladôm masa ka meuninggai ka geujak dah. Neupeumaáh lôn. Nan turi, kiban turi ka lheueh peuraban. Nyan na lôn di sampéng lôn, hana kuasa peue geumubuek nyang keudroe. Ilôn ku cit kusaja kuduek nyang kuteupeu peugah bak droeneuh. Jadi lôn kalon. Na geujak. Jadi manyèt ka meutôb. Gak salop lom. Manyèt ureueng agam. Geusalop lam bu keunong beuh idong gak com. Ilôn keuneuk tôb teuka geudeuh lôn. Teuka tu kutôb nyan gak com lôn hana phon tu. Ka keuh ilôn ku-eu mantong. Am deh kan bèk geubuka lé, am deh meuseu geucong-geucong maju tija nyan hana pu. Nyoe gak salop ke dalam beudeuh punyueng-punyueng. Meuseu nyoe ka ék kapan geupeutreun. Ha, mana? Padahai pane na lom ya. Meukaji ladôm nyang nèk-nèk dan neujak ureueng keumunjung nyan neu-eu mantong bèk na com-com lé. Ha, meunan. Jadi, peureulèe peugah, com mak, com mak, com mak bak dhoe, com jaroe. Ha, com jaroe. Ha, com mak. Teuta com mak pajoh boh iték, ha. Pajoh ka teupeu, bèk boh iték, ha. Ah, sayang ku deh mak, hantom beng keu rambeuem sigoe mak. Ma peunéh beng, ma meupeng dan kajok. Lôn lakèe mak, mak, baroesa ka dalô lom bak cit mak. Makajih abang-abang pingat barangkasoe jeuet pingat leubeh ingat ingat keudroe. Boh ka lé mak, lahé Nabi. Watèe lahé Nabi Ka'bah meusu. Ka'bah meusu. Makajih uroe Maulud banyak baca zikir. Banyak salawat. Teumak teungoh duek-duek. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Paih göt na. Meunyoe droeneuh jak-jak u blang, salat seumula. Sallallahu ala Muhammad. Ah. Yah na jeuet tu mantong. Sabah na jeuet. Mantong, ya. Ku jai pahala. Nyoe kon teungoh seumula, na kajak khauri baroesa. Na ka linto hana jeulaih. Nyang meugah sie leumo, teutab pajoh boh panah mandum. Nyan boh putra ka na kheun-kheun keu gob nyan. Asyik na meuseulaweuet keu droeneuh lam blang, keupeue neuupak-upak gob lom. Habéh amalan, neuseulaweuet mantong, ka hai meuseulaweuet neuiem ju keudeh. Seumula ju mantong. Nyan seumula pih tajam. Nyan bagah lheueh. Nyan mandum ukeue wateueh. Po padé boh pupuk lé bompang hana beudôh-beudôh. Apa ni beudôh ma ukeue wateueh pucok uyuek keudeh. Bèk pajoh-pajoh akai jak seumula. Tarak seumula baca seulaweuet. Bèk jak upat-upat ureueng khauri. Meunyoe na pesta lam gampông mak jak. Trok bak rumoh khauri baca doa bèk ôk sabab ka ibi bu keunoe baca doa keu nyan. Ha, doa pesta, Allahummahdini fiman. Ha, nyan kunut. Kunut bak rumoh khauri. Barakallah. Nyang keujeuet adék-adék nyang tuléh bak bintéh, tuléh bak, "Mohon doa restu barakallah," peugöt. Teutrok-trok jamé geubaca, "Barakallah." Ha, keulengan peue barakallah? Barakallah apa? Kampung Putra, pokoknya barakallah ilée. Kampung mana ilôn bidang kuteupue. Dudoe watée beuet-beuet ngon Abati, beuet ngon gurée lam meulasah geutanyong, "Abati peue makna barakallah, beugeubi beureukat lé Allah?" "Pakon?" "Ku bak rumoh khauri kubaca göt agoe makna, hana le kubaca dua goe kupike nyan doa maté." Pane mungken doa maté bak khauri? Makanya, mak, inoe bék lé undang-undang MC bak khauri, ya. Hana göt. Undang teungku-teungku dayah meutai baca-baca dalail, baca dikit na rahmat. Ameunan, ada awak-awak son pih na rahmat. Gobnyan ka geuundang keunan bak rumoh khauri, geupeudeb dalail, baca dikit, baca manakib Nabi. Boleh. Aneuk ka lari-lari. Hana peue-peue, mudah-mudahan jodoh dua. Pokoknya, nyan MC bak khauri kan hana jeuet-jeuet, cuma gara-gara MC sayang-sayang Teungku Imum. Teungku Imum hana yum lé, Pak Geuchik hana yum lé, perangkat desa hana yum lé, karena ulée miet ka tajok bak jih. Iji ya he ureuëng keudroe. Teungku Imum geuduek keudroe kak-kak pureh. Hana buet lé. Padahai nyang hôi jamé dia keu Teungku Imum. "Teungku, silakan. Dari pane? Kamu dari Langsa, alhamdulillah, silakan." Teungku khauri lé gét, gét, alhamdulillah. Kok gét sambutan. Nyoe hana. "Kami persilakan tabur bunga." Teng, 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 teng. "Sekarang kita tabur bunga." Teng, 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 teng. Nah, jamé dari Langsa. Ka bunoe ka deuk lam pruet jamé, tam tum, tam tum. Jamé deuk aduh. Aduh, timang nyan inan, teng, teng, teng. Nyan kon lé nyan, na nyang ka reutak SMA. Goyang. Hapi-hapi lheueh nyan. Nyang paleng le rot ateueh tutoe siratal mustaqim, beubah Nabi ureuëng inong. Paleng le rot ateueh tutoe siratal mustaqim ureuëng inong. Aduh, tutoe nyoe gohlom rot. Tapi keu rot aju na seubab. Maka jih ureuëng inong pantang that goyang-goyang dikeue ureuëng agam, pantang that-that. Nyoe adék-adék nyang gadéh-gadéh, teukeudi roh droeneuh dalam goyang-goyang, yue ceue nan keudéh, bék roh lôn. Bék jak hina-hina lôn, karena nyoe teumasok keuhormatan nyoe. Keuhormatan nyoe, keucuali nyang teka-teka, nyang plueng-plueng lagée tanyoe, silakan. Nyan na peue-peue. Nyoe reutak droeneuh SMA peue nak cen-cen inoe keuhormatan droeneuh nyan. Pat lom hareuga droeneuh. Seubeutôi jih ureuëng inong nyoe ureuëng luar biasa. Tapi karena ka seuréng di luar, biasa-biasa mantong. Cukup meuyum ureuëng inong. Watée lahé Nabi ureuëng inong, deuh peuet droe ureuëng inong, Aminah, Asyifa, Suwaibah, Halimatus Sa'diyah. Ahli nyang mé rombongan ureuëng inong lam syeuruga, Fatimatiz Zahra. Nyoe lagée nyoe neucen-cen dikeue ureuëng agam. Soe geupeugah turi lé Fatimah. Fatimah ka meuninggai malée ureuëng, ka meuninggai. Geuduek Fatimah dikeue rumoh deungon Asma bin Umais. Teungoh geuduek-duek lewat ureuëng mé janazah. Geuklik Fatimah. Sampai geukheun lé Asma, "Ya Fatimah, pakon neuklik?" "Lôn kalon janazah. Lôn kalon janazah dikeue lôn." "Man pakon neumandang janazah? Tanyoe kon jeuet keu janazah cit." "Iya. Nyang membuat lôn teuklik, wahai Asma, teukeudi singoh lôn troh umu lôn, icok badan lôn diseumanoe lé ureuëng, dibalot-balot ngon ija, dimé dikeue ureuëng malée lôn that-that, malée lôn that-that. Ubena leukok-leukok bak badan lôn dikalon lé ureuëng, dipandang lé ureuëng, malée lôn that-that. Aék lôn ingat, malée lôn that-that. Ubena mandum bak tuboh lôn mandum deuh di-eu lé ureuëng, aék lôn bayang, malée lôn." Kheun Asma, "Ya Fatimah, tanyoe memang lagée nyan, lagée nyan singoh. Walaupun lagée nyan lôn wasiat bak droeneuh. Apabila singoh lôn meuninggai, neupeugét peulupah kurma, neupasoe badan lôn u dalam, bék ikalon jasad lôn lé ureuëng, malée lôn that-that." Inan kheueh phon peugét kurma. Geuyue pasoe badan u dalam, malée geukalon lé ureuëng. Fatimah ka meuninggai, malée kalon badan lé ureuëng. Itanyoe meumék-mék jak grok-grok buku. Ci neu-eu ék geuhôi lé Fatimah teungoh. Ah, preh teungoh. Maka jih adék-adék nyang gadéh-gadéh teukeudi pasoe nan jak can-can ikeue, yue ceue nan keudéh. Bék jak boh-boh keuhormatan lôn. Bék jak hina mak lôn, bék jak hina ayah lôn. Mak lôn ka meuninggai. Ka han ék lôn peuseunang ma lôn kubu, minimal bék lôn peususah gara-gara nyoe. Nyoe nyang tapeuseunang kon po nyan sagai, tanyoe tan tateupeue ma dalam kubu keunong seupôt. Kacok aneuk keuh. Kacok aneuk keuh. Keureupam lé geuseupôt mak. Tanyoe cuma peuseunang bos. Bos perusahaan meji, nyang penting na fulus. Tanyoe nyang binasa aneuk keuh, maka jih adék-adék nyang gadéh-gadéh, bék lé can-can dikeue ureuëng bak pesta, piôh keudéh adoe meutuwah. Pingat barangkasoe jeuet pingat, leubeh ingat teuingat keu Keudroe teuh. Nasib mak, nasib ayah teuh. Rhot harkat martabat ureuëng chik gara-gara tanyoe. Ka grup-grup iku ureuëng. Maka jih hana peunteng ata nyan. Nyan nyoe nyang MC nyan pih ka abéh nyan lom ka hôi lé lom. Sekarang kita persilakan bisan maju ke depan, ka teubiet bisan. Di bisan sakét. Teutap payah teubiet ka hôi jih. Sekarang kita gendong bisan sama bisan, ka gendong bisan lom. Hana meudupu-dupu pih ka iwa. Nyan ka poh 12 ka abéh geuwoe jamé mandum, tinggai tanyoe, tinggai awak son, ka jak. Bang, si musik nyang karaoke, bang. Ya, ka peudeh awak son. Tik, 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 blum, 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 tik, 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 blum, blum, blum. Boh rambot sidom dum likot moh kubang bui, tik, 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 blum, blum, blum. Nyang ka goyang-goyang, cok tah lhat inoe bak sengke ka habéh-habéh. Rasa beuma meuguncang. Nyang baroesa padum na geuguncang pat Pidie Jaya. Hana na thèe. Duna ka geuguncang lé Allah, ubena toko-toko mandum reutak, ubena bumoe-bumoe mandum crah. Duna ka geuguncang lakèe lom. Hana peue lakèe, trok. Trok. Gaji dak jeuet piôh keudeh. Piôh keudeh, hana payah lé ya goyang-goyang, harkat martabat hana lé. Tanyoe ureuëng jroh, tanyoe ureuëng mulia, bumoe-bumoe Aceh, bumoe aulia, bèk tahina-hina lé tanyoe. Minimal watèe maté teusingoh beunalah doa-doa para aulia. Watèe maté beunalah doa-doa ulama nyang ka, ka keuh nyang goh bèk, nyang goh bèk lé. Mungkin barokon hana soe pingat-pingat, jinoe kana ureuëng pingat tau, taubah. Teungku-teungku geupingat nyoe kon karena benci, karena mak itreun aneuk lam lueng nyang maén, neuceutiet bacut nyan pakon, peubeungéh peusayang. Sayang, ka lôn peugah meunan keu bitreun. Ka eu lé lintah, ka itamong, ka eu lintah. Nyan neuceutiet bèk ôk, nyan ceutiet sayang, kon ceutiet beungéh. Ya, meunyoe hana sayang, pane mungken neuceutiet, treun ju, treun ju, treun ju. Watèe teungoh peunoh lintah bak badan. Tapi neuceutiet, bèk treun-treun, bèk treun-treun, lôn peugah meunoe keu bitreun. Ha, eu nyang eu cok lom lintah. Sayang, teungku-teungku nyoe pingat nyoe kon beungéh, kon benci. Bèk enteuk teubiet su urusan, badang-badang lôn, joget-joget lôn, apa urusan lôn? Kon urusan. Nyang watèe taék saboh peurahô, saboh kapai. Nyang kurek-kurek peurahô dua. Óh boco peurahô, óh nom soe. Peue jih dua peue mandum? Mandum teuh. Maka jih payah tapeugah, "Wahai nyang kurek-kurek peurahô, bèk lé ka kurek-kurek, takot ngop mandum." Meunan, sama-sama tameupingat-pingat. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Watèe lahé Nabi Ka'bah dimusuh, ali watèe lahé Nabi. Apui nyang ka iseumah lé Yahudi hantom peunah padam, beungoh lahé Nabi padam keudroe. Nyan bibarkati lahé Rasulullah. Ali nyan, teuntra Abrahah sigohlom lahé Nabi jak prang Ka'bah. Tapi Allah geubantu han jadeh jiprang. Inan na keujadian nyang luar biasa, mak. Watèe teuntra Abrahah jak tamong bak Ka'bah, jak peuruntoh Ka'bah. Nyang cok cicém tairan ababil lam ayat ka itamong lam nuraka, jak cok batèe. Ya kan? Nyang imat bak babah ngon bak aki putra. Batèe neuraka kan? Icok batèe jitiek ateueh teuntra Abrahah. Gajah maté, teuntra maté, keunong batèe. Nyang jeuet taeu neueu kiban kuasa Allah. Babah cicém ubit, peujeuet ateueh keunong batèe han tutong. Peujeuet teuntra tutong, peujeuet gajah tutong, peujeuet babah cicém han tutong. Nyan neueu watèe Allah kirém. Nyan ban Allah geupeumulia keukaséh geuh, geupeumulia Nabi Muhammad. Nyan ban maka dum Allah nyang peujeuet geupeumulia Nabi, tanyoe umat Nabi leubeh-leubeh meumuliakan Nabi. Wallahu alam bissawab. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, jeuem pih ka poh 12 lewat dari poh 10 kureueng lôn ék. Kadang na salah silap teupeh até dalam penyampaian, neupeumeu'ah beurayeuk tameu'ah. Ka neupeumeu'ah mandum? Alhamdulillah. Kadang na kata-kata nyang kureueng menyenangkan, neupeumeu'ah beurayeuk tameu'ah, mungkin kadang keterbatasan ileumèe ulôn tuan. Sigohlom neubeuet langkah neujak woe, neubeuet jaroe tabaca doa. Ka seulamat tajak, seulamat tawoe.